Ráðherra, rektor, kæru gestir, velkomin á þennan fund í fyrirlestarröðinni Fram til nýsköpunar, hvernig akademía og iðnaður geta skapað virði saman. Við erum hérna í hátíðasal Háskóla Íslands og svo viðburðurinn einnig strengt, svo ég bið ykkur líka velkomin þið sem eru á netinu. Ég heiti Sigurður Magnús Garðarsson og stjórnarformaður Vísindagarða og verð fundastjóri hér í dag. Þessi annar fundur í fyrirlestarröðinni ber yfirskriftina Ávinningur af samstarfi vísinda og iðnaðar í heilbrigðisvísindum. Að þessu sinni verður sjónum beint að fyrirtækjum tengdum líftækni og lyfjaiðnaði sem sprottið hafa upp úr rannsóknum og hugmyndum innan Háskóla Íslands. Við höfum 2 opnunarávarp og fyrst langar mig til að bjóða hér á svið Jón Atla Benediktsson, rektor Háskóla Íslands. Gjörðu svo vel með til. Góðan daginn, ráðherra, Þórdís Kolbrún, aðstoðarforseti Alvotech, Tanja Sarov, góði gestir. Það er mjög ánægjulegt að vera með ykkur hér í dag og sérstaklega ánægjulegt, Þórdís, að þú skuli vera með okkur og takk fyrir að koma hérna aftur vegna þess að þetta er gríðarlega mikilvægt mál sem við erum að tala hér um. Og það er mér sönn ánægja að segja hérna nokkur orð í upphafi þessa málþings og það sem við erum að velta fyrir okkur eins og hér kemur fram, það hvernig við getum unnið saman iðnaðurinn í nýsköpun og háskólinn og hvernig við getum unnið með samfélaginu. Góði gestir, Háskóli Íslands er okkar háskóli okkar allra og hann leggur í öllu starfi sínu áherslu á að starfa í þágu íslensks samfélags og að rannsóknir starfsmanna og nemenda skili vísindalegum, samfélagslegum og efnahagslegum afrakstri og ábata. Þetta í samræmi við áherslu stjórnvalda hér á landi og ekki síður opinbera stefnumótun sem við sjáum erlendis til að mynda hjá Evrópusambandinu. Í beinu framhaldi af þessu í starfi Háskóla Íslands lögð rík áhersla á heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna sem miða að því að tryggja sjálfbæra þróun og lífsgæði alls mannkyns hérna á jörðinni til langframa. Háskóli Íslands lykilstofnun í íslensku samfélagi og hefur skólinn markað á stefnu að leggja heimsmarkmiðunum 17 sem mest af mörkum með kennslu, rannsóknum og nýsköpun. Til marks þetta má nefna að heimsmarkmiðin eru miðlæg í stefnu Háskóla Íslands 2021 til 2026 sem ber yfirskriftina Betri háskóli, betra samfélag. Áhersla á gæði rannsókna, undirbúningu stúdenta og ekki síst frumkvöðla og nýsköpunarstarf í Háskóla Íslands mun skipta sköpum fyrir framlag og árangur okkar í þágu heimsmarkmiðana. Það margt sem fellur undir nýsköpun og stuðlar að framgangi hennar í öllu okkar umhverfi. Sífellt meiri fjöldi hagnýtra rannsóknar niðurstaðana kemur frá Háskóla Íslands og í ljósi áherslu þessa málþings áhugavert að skoða sérstaklega framlag líf- og heilbrigðisvísinda Háskóla Íslands í þessu tilviki. Háskóli Íslands á í dag hlut í 18 sprotafyrirtækjum og eru 13 þeirra tengd líf- og heilbrigðisvísindum. En þess má geta Landspítalinn sem okkar nánasti samstarfsaðili á hlut í 8 þessara fyrirtækja. Þá hefur hugverkanefnd fyrir hönd Háskóla Íslands og Landspítalans haft aðkoma að 16 einkaleyfa umsóknum og eru 4 þeirra núna í einkaleyfa ferli. En við vitum að þetta þannig að við getum gert enn betur í tækniyfirfærslu og stefnum að því að gera enn betur. Og þess vegna starf Auðnu tæknitorgs svo gríðarlega mikilvægt og við þurfum að halda áfram að hlúa henni þannig að hún muni blómstra okkur öllum til heilla. Með kraftmiklu nýsköpunarstarfi stuðlum við saman að hagvexti og bættum lífsgæðum okkar allra. Við virkjum hugvitið og færum þannig framlag til framtíðarinnar. Málþingi hér í dag ekki síst helgað lyfjafræði og afrakstri hennar. Lyfjafræði á sér langa og merka sögu hér á landi og upp úr þeim frjóa farvegi spratt lyfjafræðideild Háskóla Íslands sem hefur komist í fremstu röð fræðagreina Háskóla Íslands.
Þar hafa margir merkir vísindamenn komið við sögu og koma við sögu, en að öðrum ólöstuðum vil ég sérstaklega nefna Þorstein Loftsson, prófessor emeritus, sem talar hér á eftir og hefur áratuga skeið verið meðal fremstu vísindamanna Háskóla Íslands og fyrstur þeirra til að komast inn á lista yfir áhrifamestu vísindamenn heims. Og það skipta okkur miklu máli, Þorsteinn. Þakka þér kærlega fyrir. Þorsteinn ekki aðeins frábær vísindamaður, heldur raðfrumkvöðull sem hefur náð mjög miklum árangri á þeim vettvangi. Okkur öllum hefur líka verið mikil ánægja að sjá framúrskarandi uppgang kontrollanta undanförnum árum, en mér minnistætt Erlingur þegar þið Gísli og Trausti voru að byrja kontrollant á sínu tíma. Ég veit að margt hefur breyst síðan, en það er bara alveg frábært að sjá hvernig þið hafið vaxið og dafnað, svo ég noti það aftur. Og það er alveg til fyrirmyndar og ég vona að menntun ykkar hér í Háskóla Íslands hafi nýst vel. Góði gestir, ég vil ljúka máli mínu í dag á því að nefna afar farsælt samstarf Háskóla Íslands og Alvotech sem staðið hefur frá árinu 2018, en Alvotech var líka fyrsta fyrirtæki sem flutti í vísindagarða Háskóla Íslands. Og það gerist reyndar fyrir þann tíma, en það var sérstakur samstarfssamningur 2018. Markmið samstarfsins er að efla nýsköpun á sviði líftækni og styðja við grunnrannsóknir með áherslu á að mennta fleiri vísindamenn á því sviði hér á landi. Á síðustu árum hefur upp úr þessum jarðvegi vaxið þverfaglegt samstarf í kennslu og námi, rannsóknum og nýsköpun. Þetta birtist meðal annars í meistaranámsleiðinni iðnaðar líftækni, en fyrstu nemendurnir úr henni brautskráðust frá þeirri námsleið síðastliðið vor. Þá hópur nýútskrifaðra nemenda frá Háskóla Íslands störf í vor í launuðu starfsnámi og fleiri munu bætast í þann hóp á nýju ári. Góði gestir, samstarf Háskóla Íslands og Alvotech er dæmi þau ótalmörgu tækifæri sem við höfum á sviði samvinnu háskóla og atvinnulífs í líftækni. Með slíku samstarfi getum við skotið sífellt fleiri stoðum undir íslenskt atvinnulíf með spennandi tækifærum fyrir ungt fólk sem hefur bæði efnahagslega og samfélagslega þýðingu fyrir íslenska þjóð. Þannig tryggjum við best að Ísland verði réttnefnt land tækifæranna fyrir komandi kynslóðir. Ég þakka kærlega fyrir mig og ég veit að hér er spennandi málþing framundan og bara hlakka til að hlusta. Takk. Þakka fyrir, Jón Atli. Það er heiður að fá að kynna næst til leiks nýsköpunarráðherrann okkar, Þórdísi Kolbrúnu Gylfadóttur Reykfjörð. Hún hefur leitt þennan málaflokk með styrkri hendi síðustu 4 ár. Gjörðu svo vel, Þórdís. Kæru gestir hér í sal og í fjarfundabúnaði. Ég þakka fyrst og fremst fyrir boð að fá að koma hérna og segja nokkur orð. Í tíð, hvað maður segja, þessara ríkisstjórnar eða fráfarandi ríkisstjórnar og vonandi mögulega verðandi ríkisstjórnar allavega síðastliðin ár og í stjórnarsáttmála sem ritaður var í október 2017 hafa málefni nýsköpunar fengið mikla og vaxandi athygli. Þegar stjórnarsáttmáli var skrifaður fyrir rúmum 4 árum var nefnilega ljóst að áhersla á nýsköpun væri eitt af því sem stjórnarflokkarnir sameinuðust að leggja áherslu á og fjárfesta í. Og við höfum nú sett fram nýsköpunarstefnu fyrir Ísland, stóraukið framlög til nýsköpunar, tekið til í stuðningsumhverfinu, einfalda regluverk, stofna Kríu, stofna Lóu, koma á fót auðnu tæknitorgi og svo mætti áfram telja. Markmiðið hefur verið að skapa frjóan jarðveg fyrir nýsköpun og frumkvöðlastarf út allt land og efla hugvitsdrifna atvinnustarfsemi og fjölga störfum í þekkingariðnaði. Því þannig náum við að auka samkeppnishæfni okkar á alþjóðlegum vettvangi og byggja upp sterkt, sjálfbært þekkingarsamfélag. Nýsköpun verður einfaldlega að vera hluti af okkar daglega lífi í öllum okkar störfum, hvar sem við erum stödd og hvað sem við erum að fást við hverju sinni. Því hún er einfaldlega langöflugasta vopnið í að leysa allar þær áskoranir sem við stöndum frammi fyrir. Það er alveg sama hvers eðlis þær áskoranir eru.
Við höfum svo sannarlega fengið óvæntar áskoranir í fangið síðastliðin ár. Það hafa verið jarðhræringar, eldgos, óveður, heimsfaraldur og við erum sífellt að finna meira fyrir hinum ógnvænlegum áhrifum loftslagsbreytinga á heimsvísu. Þegar svona hamfarir dynja yfir, þá beinast sjónur okkar að því góða og öfluga vísindafólki sem í krafti þekkingar sinnar og færni geta vísað okkur leiðina fram á við. Og við verðum þakklátt fyrir það menntakerfi, þá innviði og þau fyrirtæki sem gerðu þessu vísindafólki kleift að byggja upp þekkingu sína og færni. Og við horfum líka með þakklæti til þeirra frumkvöðla og fyrirtækja sem í áraraðir hafa lagt á sig heilmikið óeigingjarnt starf, tekið á sig fjárhagslega áhættu og sýnt ótrúlega þrautseigju við að þróa nýjar aðferðir og tækni innan sinna fyrirtækja til þess að geta svo mætt með nýja lausnir á réttum tíma þegar váin skellir á. Við erum vissulega örlítil þjóð, en þegar við skoðum hvað við getum lagt til málanna á alþjóðlegum vettvangi, þá kemur einfaldlega í ljós að framlag okkar er einmitt mest á þeim sviðum þar sem þekking okkar og nýsköpun hefur náð sér á strik. Við vekjum heimsathygli þessa dagana fyrir grænar tæknilausnir við bindingu kolefnis, en þessar lausnir eiga uppruna í háskólasamfélaginu og hafa komist á flugu gegnum samstarf háskóla, fyrirtækja og fyrir stuðning stjórnvalda. Við vekjum líka heimsathygli fyrir öflug viðbrögð við COVID-faraldrinum, skilvirka greiningu og eftirfylgni með smituðum og við reynum slum á tæknifyrirtækjum sem eru akkúrat með réttu lausnina á réttum tíma fyrir flutning bóluefna allan heim. Þessar tæknilausnir eiga líka uppruna sinn í háskólasamfélaginu, hér heima og hafa náð að stækka og þroskast gegnum gjöfult samstarf vísinda, fyrirtækja, stofnana og stjórnvalda. Þessi dæmi hér á undan minn okkar einfaldlega á það er svo mikilvægt að þekkingin festist ekki inn í háskólasamfélaginu eða inn í fyrirtækjunum, heldur nái flugi gegnum samstarf aðila úr mismunandi áttum. Og það er mikilvægt að nefna að við vekjum heimsathygli í gegnum starfsemi alþjóðlegra líftæknifyrirtæki hér í Vatnsmýrinni og þar eru fremst í flokki Alvotech, Decode Genetics og hugbúnaðarfyrirtæki CCP. Þessi fyrirtæki eru öll í alþjóðlegum rekstri en leggja líka mikla áherslu á gott samstarf við háskólasamfélagið hér heima. Þessi 3 fyrirtæki sem ég nefndi hér síðast byggja þannig starfsemi sína að hluta til á innlendu starfsfólki og þekkingu, en þau eru líka til vitnis það að við erum þrátt fyrir allt fámenn þjóð og við þurfum þess vegna að gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að laða hingað erlenda sérfræðinga sem hjálpa okkur við að stækka þekkingarheiminn og tengslanetið, koma fram með nýjar lausnir og auðga okkar mannlíf. Og þar höfum við sannarlega verk að vinna. Við þurfum að einfalda það hvernig við tökum á móti slíku fólki, löðum það til okkar. Við þurfum að tryggja rétta hvata í kerfinu og við þurfum líka að tryggja menntakerfi sérstaklega þegar kemur að fjölskyldufólki sem ætlar að koma hérna og jafnvel vera tímabundið, að við séum líka með nægt svona svigrúm og pláss fyrir þær fjölskyldur. Kæru gestir, okkur hefur orðið talsvert ágengt á síðustu 4 árum, en við erum samt sem áður bara rétt að byrja. Og við eigum sannarlega verk fyrir höndum þegar kemur að því að byggja upp nýsköpunarlandið Ísland. En það er gott að vita að við erum búin að taka þá ákvörðun að við ætlum að vera nýsköpunarlandi í Ísland og það er sátt þá ákvörðun og það eru allir sammála að þangað viljum við stefna. En það er svo sannarlega verk að vinna til þess að koma okkur þangað og það verður auðvitað líka viðvarandi verkefni, annars væri það ekki nýsköpunarlandið ef að það verkefni myndi einhvern tíma klárast. En til þess að þau markmið náist, þá þurfum við áfram að byggja upp öflugt samstarf háskóla, atvinnulífs og stjórnvalda og kannski ekki síst á sviði líftækni, þar sem blasa við okkur ótrúleg tækifæri fyrir íslenskt samfélag og þar sem við höfum ótrúlega margt fram að færa út í heim. Ég þakka fyrir tækifærið að fá að ávarpa ykkur hér. Það hafa verið forréttindi að fá að sinna þessum málaflokki sem er líklega sá mest spennandi af öllum vegna þess að hann fer alla kíma samfélagsins og er með allar lausnirnar við öllu því sem við þurfum að leysa. Þannig að hvað sem verður þá óska ég ykkur góðs gengis áfram í ykkur störfum og þakka fyrir mig. Þakka þér fyrir, Þórdís, og ég held að sé bara
takk til þín fyrir síðustu 4 ár. Þetta er búið að vera mjög kröftugt og ég held að áhugi þinn og frumkvæði hafi skipt verulegu máli og þú að leggja mjög góðan grunn núna fyrir framhaldi. Sjáum hvar þú verður í því liði á næstu árum. Næstur á málefnaskrá er Þorsteinn Loftsson, prófessor emeritus við lyfjafræðideild. Við ætlum að hafa þann háttinn á að Sesselja Ómarsdóttir, framkvæmdastjóri lyfjagreiningadeildar Alvotech og prófessor við lyfjafræðideild Háskóla Íslands mun kynna hann. Sesselja, má ég bjóða þér að stíga hér pontu? Ágæti ráðherra, rektor, fundarstjóri, fyrirlesarar og aðrir góðir gestir. Það er mér sannur heiður að fá tækifæri til að vera með stutt innlegg eða inngang að fyrsta fyrirlesara dagsins. Það er samstarfsfélagi minn til margra ára, prófessor emeritus núna, Þorsteinn Loftsson, hver hefði trúað því. Og eins og ykkur flestum kunnugt er hann hvorutveggja einn virtasti og afkastamesti vísindamaður á Íslandi. En hann er hógvær og er ekki maður sem lætur mikið á sig bera og hann er ekkit sá sem er alltaf að gorta sig af sínum afrekum. En ég má samt til með að nefna eitt hér og Jón Atli myndist meðal annars á þetta áðan, en eitt af nýjustu viðurkenningum hans sem hann hlaut á dögunum er frá Thomson Reuters, þar sem að hann er highly cited researcher. Og ég held að fólk gerir sér ekki grein fyrir hversu mikil viðurkenning þetta er. Hann er í topp 1% vísindamanna í heiminum hvað varðar tilvitnanir í vísindagreini á sínu sviði. Innilega til hamingju með þetta, Þorsteinn. En ég ætla sem sagt ekkert að fara að telja upp allt lífshlaup Þorsteins, hann mun fara eins í gegnum það hérna eftir í erindi sínu. En það sem ég langar kannski aðeins að segja ykkur frá er að alveg frá því að ég kynntist Þorsteini fyrst, þá var ég ungur lyfjafræðinemi á fyrsta ári sem hafði fengið starf á rannsóknastofu. Fyrir einhverja skemmtilega tilviljun þá réð Elín Soffía mig á rannsóknastofunu sína, þáttur ég kynni ekki neitt og það var náttúrulega mjög farsælt og gott samstarf sem við hefum átt síðan. Og þá tók ég eftir einu mjög mikilvægu varðandi Þorstein og það er hversu gríðarlega duglegur hann er. Hann var alltaf mættur fyrstur í vinnuna. Alltaf. Og það var alveg sama þó að mér fyndist ég mæta snemma. Þorstein var alltaf mættur á skrifstofuna. Og þeir sem þekkja hann er líka alveg rosalega skipulagður og situr við allan daginn. Þannig að þessi árangur sem hann er að ná er ekki vegna heppni, ég get sagt ykkur það. Og það er líka gaman að segja frá því að fyrir utan þessa elju og þrautseigju og gífurlega dugnað, að þá hefur hann heldur ekki fengið allt upp í hendurnar. Og í þessu samhengi að þá langar mig að segja ykkur eina stutta sögu. Þegar ég var orðin lektor við deildina og eins og kannski flesti vita þá get ég verið svolítið stormsveipur. Það var ákveðið að hafa tiltektadag, en það hefði verið lenska í deildinni að færa all gömul tæki upp á háaloft, svona á dauðulínuna eins og kallað var. Og svo var háaloftið eiginlega bara orðið fullt, þannig að það þurfti að fara að taka til. Og eins og mér einnig lagið, þá er þetta verkefni, það er að taka til. Þannig ég var búin að tína til ýmislegt dót og meðal annars var þarna gamall og forlátur vökvagreinir eða það sem við köllum í daglegu tali HPLC-tæki. Og þetta hefur náttúrulega ekki verið notað frá því að ég fæddist næstu því. Þetta var svona eins og stofustás, svona eins og plötuspilarnir voru á heimilum okkar í gamla daga. Og ég tók þennan gamla hlung og ætlaði að koma honum á haugana með hinu draslinu. Þá sé ég Þorstein koma stormandi og hann var ekki hýr á brá. Hann spurði hvort ég ætlaði að henda fyrsta HPLC-tækinu hans og hvort að ég gerði mér grein fyrir því hversu erfitt var að fjármagna þetta tæki. Og þetta gerði ég mér enga grein fyrir því. En þegar hann hóf störfið Háskóla Íslands að þá var rannsóknaraðstaðan langt frá því að vera ásættanleg. Ég hef heyrt margar sögur kellarann í íþróttahúsinu þar sem þau hófu sína rannsóknir með lélegri loftræstingu og þar var tækjabúnaður heldur ekki af miklum gæðum. En Þorsteinn kom hingað og hóf störf við háskólann. Hann hefur verið ötull við að sækja styrki og útvegastyrki, kaupa tæki. Hann hefur leiðbeint 20 doktorsnumum og í verkefnum sínum og það er smá geta að hann var líka leiðbeinandi fyrsta
doktorsins sem útskrifaðist frá lyfjafræði við Háskóla Íslands. Hann hefur sótt einkaleyfi, stofnað sprotafyrirtæki, þannig að þið sjáuð að hann svona, eins og Jón Atli nefndi, frumkvöðull. En eins og ég sagði þá var það ekki nema með einstökum dugnaði og þið heyrið það í erindi hans sem hann hefur náð þessum árangri, en hann líka ansi þrjóskur og gefst ekki auðveldlega upp. En hann hefur líka þann eiginleika að hann reynist þeim sem vinna með honum, hafa lært hjá honum afskaplega vel til að skapa framtíð fyrir þá nema og samstarfsfólk. Það eitt að lokum sem að mér finnst vert að minnast á hér í dag og það líka í tengslum við þetta samvinnu akademíu og atvinnulífs og það í takt við þessi málþing 3 sem að Alfatech og Háskóli Íslands vinna saman að. En það framlag hans, Þorsteins, Kristínar Ingólfsdóttur og Þórdísar Kristmundsdóttur og fleiri starfsmanna innan háskólans og við lyfjafræðideild við að byggja upp kandídatsnám í lyfjafræði á Íslandi. Það gekk ekki átakalaust fyrir sig og margir töldu að veri betra að halda áfram að senda nemana til útlanda til þess að ljúka kandídatsprófi. En ég held við getum óhikað sagt að ef námið hefði ekki verið tekið upp og komið á laggirnar hér á Íslandi, þá hefði lyfjaiðnaðurinn ekki blómstrað eins og hann hefur sýnt sig síðustu áratugina. Því að í lyfjaiðnaði eru gífurlega margir lyfjafræðingar sem vinna og við þurfum að byggja upp þekkingu í landinu til þess að slíkur iðnaður geti blómstrað. Með þessum orðum þá ætla ég að ljúka þessu stutta innleggi og bjóða Þorstein Loftsson, prófessor emeritus, hérna upp í pontu. Gjörðu svo vel, Þorstein. Það fer nú hjá sér við allt þetta hól sem ég átti ekki von á. En ég þakka kærlega fyrir það, Cecilia. Hún var hjá mér í grunnnámi, kandídatsnámi, en var svo í doktorsnámi hjá Elínu Soffíu. Hún ekki einn af mínum, ekki einn af þessum 20, en góður nemandi samt, mjög góður. Ég hef búin að vera núna í háskólanum, það eru 42 ár síðan ég kom heim, akkurat í þessu mánuði frá Bandaríkjunum og doktorsnámi. Og ég ætla að benda, Jón Atla sérstaklega, ég búin að vinna undir 3 lógóum í Háskóla Íslands síðan ég kom heim. Svo að í miðjunni var Páll Skúlason, hann kom með það og núna þetta nýjasta, það er Jón Atli. En þetta gamla lógóið, ég kann alltaf best við, ég veit nú ekki hvers vegna, en ég svona sérvitur. En ég var að vonast til þess að menn myndu taka upp eitthvað þjóðlegt lógó í staðinn fyrir þessi. Þetta ágætt líka. Ég ætla nú aðeins að segja bara frá eiginlega sjálfum mér mikið til, og hvernig ég kom að þessu og hvernig þetta var hjá mér og kannski lítið árangur og svo vonbrigði kannski stundum eins og gengur og það er þrjóska, Cecilia myndist á þrjóskuna, maður þarf að hafa úthald, maður þarf að vera þrjóskur, það er ekki hægt að gefast upp, þetta er svo erfitt, maður þarf að stundum, það blæs oft á móti, oft mjög erfitt og þá erum að gera að halda sönsum og halda áfram. Ég byrjaði náttúrulega í háskólanámi hérna í Háskóla Íslands eins og flestir landsmenn sem fara í háskólanám og tók fyrirhluta hérna í lyfjafræði, fór síðan til Danmerkur og kláraði kandídatsnámi, þá var það venjan. Síðan kom ég heim og vann einn vetur bæði í Háskóla Íslands og í ýmsum lyfjabúðum, bæði hér í Reykjavík og út á landi. Fór síðan til framhaldsnáms í Kansas í Bandaríkjunum og lærði lyfjaefnafræði. Og síðan kom ég heim og var búinn að ráða mig hingað þegar áður ég kom heim og byrjaði og klifraði upp metóraskeiðan í Háskóla Íslands, lektor, dósent, prófessor og var einnig tengdist líka dálítið Flórída háskóla sem ég sóttist eftir vegna þess að það var, eins og ekki maður á eftir, það var dálítið erfitt stundum hérna í háskólanum á þessum tíma. Ég kynntist þar í Bandaríkjunum
bæði í Lawrence, Kansas, háskólanum í Kansas og í Florida, þá kynntist ég svona sprotafyrirtæki sem tengdust háskólanum. Háskólanum voru með fyrirtæki og á þessum tíma jafnvel voru að hvetja háskólakennara til að stofna fyrirtæki og þetta eru lyfjafyrirtæki sem sáu þróun nýrra lyfja. Svona ég hafði kynst þessu áður og starfað innan þeirra einhverju leyti áður. Þegar ég kem heim að þá eins og gengur, þá er þessi hefðbundnu störf kennara, þú kemur heim og þá bara, maður kemur heim úr velskipulögðu háskólanámi sem kemur hingað og þá er þetta eins og fá bara, veit ég hvað, kjaftshögg. Maður er settur í fulla kennslu og maður þarf að bjarga sig. Kennslan er náttúrulega númer 1, það þarf að kenna nemendurnar, maður þarf að byggja upp rannsóknirnar, svo er það stjórnun og svo líka sem ég tók aðeins þátt í stéttabaráttan hérna í háskólanum, ég var í félagi prófessora, var með þess að formaður um 2 ár og það tók dálítið á að vera í stjórnfélagi prófessora, þetta voru baráttu tímar og margir kannast við það. Það voru margir góði menn með mér í félagi prófessor og mætir emeritusar í dag. Meðal annars 2 rektorar voru þarna, Sigmundur Guðbjartsson og Guðmundur Magnússon. Þeir voru báðir í félagi prófessor og voru einn af þessum drifkröftum sem voru þar. Nú, ég kem heim til Íslands. Ég var búinn að vera þarna, þetta var deild í Kansas háskóla. Það var Kansas háskóli og lyfjafræðiskólinn þar, hafði ráðið til sín kennara, reyndan kennara sem byggði síðan upp deildina. Hann fekk unga menn með sér, byggði þetta upp og stjórnaði öllu með harðri hendi, hann stjórnaði þessu öllu saman. Þannig að þarna unnu menn á kvöldin og helgar og það var bara harkan sem réði þessu. Það var þetta að komast áfram. Svo kemur heim, þá blasti við með þessi íslensku veruleiki sem jú, við erum dálítið öðruvísi kannski heldur en aðrir, við erum bara svona. Og þá eiginlega gerði ég mig fljótt grein fyrir að koma hingað í lítið land, þá yrði ég nú að aðlaga rannsóknir mínar að íslenskum veruleika. Þá þarf maður getur ekki haldið áfram eins og það sem maður var að gera í Bandaríkjunum, maður þarf að fara og gera eitthvað annað, gera þetta öðruvísi. Þannig að ég var að gera það. Og ég vildi helst ekki líka að dragast aftur, ég vildi halda mig við og þá var maður ekki með neti, það var ekki internet. Það var ekki þessi, maður gæti ekki afla eins og núna, ég hlusta á fyrirlestrar frá mismunandi háskólum út í heimi og við oft frá University of California sitt ég og hlusta á erindi upp í rúmi þá ég var að sofa. Það er mjög fróðlegt erindi, með margvísleg málefni, en það var ekkert svona. Þannig að ég fór til Florida háskóla, var það 2 til 3 til 4 og jafnvel upp í 6 mánuði þegar ég átti rannsóknarleyfi, þá fór ég þangað. Ég byggði upp rannsóknaraðstöðuna við háskóla, meðal annars fekk þetta tæki, HPLC-tæki sem tók mig nokkur ár, það tók mig 3 ár að fá tæki sem Cecilia ætlaði sér bara að fleygja. Það tók mig 5 ár, 3 ár að ná í tæki og þá til rannsóknaraðstöðuna var svona orðin þólalega, það var svona 5 ár sem það tók mig að koma upp. Ég breytti aðeins rannsóknarsvið líka. Ég var nýsmíði, nýjum efnasamböndum sem ekki gott hérna því að það er dálítið frá reglugerðarsjónarmiði, það er dálítið erfitt að fást við það, að prófa það til dæmis í fólki. Þannig að ég fór yfir í ný lyfjaform, drug delivery. Ég þróaði það og síðan gekk ég á milli lækna á landsbyggðunum sem voru líka í kennslustöðum við Háskóla Íslands. Gekk á milli þeirra og spurði þá hvort þau hefðu nú ekki áhuga á þessu sem ég var að gera og prófaði þetta. Þær tóku, ég prófaði, ég vann með húðlæknum, ég vann með kvensjúkdómalæknum, kvensjúkdómadeildinni og svo var það einn daginn að ég fór inn á aukdeild sem var hérna upp á Landakoti þá og þar hitti ég Einar Stefánsson sem var til þess að gera komin nýr úr námi og hann maður sem hefur voðalegu kraftur í honum og hann var voðalegu drifkraftur þannig að ég fór meira út í augnlyfja rannsóknir en ég hafði kannski ætlað mér
en hann var þarna, hafði mikil áhrif í raun og veru á líf mitt í raun og veru. Ég skoðaði ýmislegt annað, ég var að skoða hluti eins og til dæmis ég var að ganga einhver tíma hérna í Vesturbænum, þá sá ég froðun og sjónum fyrir utan lesmiðu Lýsis og þá labbaði ég þar inn og vildi vita hvað þetta væri. Þetta voru fitusýrur, fría fitusýrur og ég fór að rannsaka það með Hjóni Hjaltalín-lækni áhrif fitusýra á húð og ýmislegt sem við gerðum þar og síðan með Einari. Ég skoðaði líka kítín sem var kítósanni. Eitt gamalt skólafélagi minn hafði verið í kítínverksmiðju og fekk þar. Ég skoðaði þaramjöl og ég skoðaði ýmislegt annað. En ég skoðaði líka efni sem hétu síklódextrin sem sykursambönd sem ég síðan hef eytt miklum tíma í að rannsaka í sambandi við lyfjagjöf. Og hverju hefur þetta svo skilað? Jú, það skilað fullt af greinum í tímariti og það þá teljaði mismunandi veg og Web of Science segir að það sé 296, Sci-Finder tölur 261, Google Scholar tölur 454, en ég tel sjálfur 377 greinar. Þannig að þetta eftir í hvernig maður telur þetta, hvað maður hefur inn í þessu. Ég skrifaði 2 bækur líka sem ég dálítið stoltur af, þótt það hafi ekki selst mikið. Þetta ekki góður gróðavögur að skrifa svona kennslubækur á ensku því að þær voru allar komnar út áður en það var hægt að hala þeim niður ókeypis á netinu. Það var svo sem allt í lagi mín vegna en ég fekk svo sem enga greiðslu fyrir bækurnar sem voru halaðar niður. Það ekki verið, þetta ekki góð fjárfesting að skrifa bækur. Ég verðbúinn þegar upp verður staðið, þá var ég búinn að útskrifa 20 doktorsnema. Það verður 16 búnir og 4 sem að klára. Núna klára ekki fyrir þessi 4 klára ekki fyrir næsta ári en fyrir lok næsta árs verður ég vonandi búinn að útskrifa 20 frá þessu. Og ég hef 3 sprotafyrirtæki, tekið þátt í stofnuð 3 sprotafyrirtæki. Fyrsta var Cyclops sem var stofnað 1992 með Lyfjaverslun Íslands. Síðan var það Oculis sem var stofnað með Actavis og ég kem inn á það aðeins seinna. Og svo er Lipid Pharmaceuticals sem stofnað 2009 og það með Lýsi HF og það mikilvægt að hafa íslensk fyrirtæki, þau gefa manni aðhald, þetta náttúrulega, þar þörfin og maður aðlagar þá sína rannsóknir að þörfum fyrirtækjana á þennan hátt. Hvers vegna ætti háskólakennari að stofna sprotafyrirtæki og það er nú, nú segi ég þetta bara frá sjónarhóði kennarans kannski. Ekki endilega þjóðfélagsins, ekki, ég veit að þetta hefur drifkraftur fyrir atvinnulífið og svo framvegis, en ég ætla að segja bara svona hvers vegna háskólakennari stofnaði þetta, hvers vegna hann að gera þetta. Þetta eykur möguleika á rannsóknarstyrkjum, við fáum meiri rannsóknir, það fleiri sjóðir sem getum leitað í og styrkjirnir eru oft hærri sem eru veittið til iðnaðarrannsókna. Þetta eykur rannsóknarvirknina, fjármagnið og síðan er þetta aðhaldið og annað slíkt sem að fær, hvetjandi áhrif. Þetta eykur samstarfsmöguleika, þetta er auðveldara að eiga samstarfs við fyrirtækjum og aðra. Það er einkaleyfin, það er gott að einkaleyfi geta verið ofboðslega dýr og ég held að til dæmis í Oculis í dag að það er einhvers staðar á milli, þetta er $500,000, uppbyrður $500,000 sem einkaleyfi það battari kostar hjá Oculis í dag til dæmis árið á þessu ári. Þetta er rosalegi peningar sem fara í þessi einkaleyfi þegar þeir eru komin. Þetta er oftast skilyrði fyrir aðkomu innlendar og erlendar fjárfesta og svo er það náttúrulega þessi menn halda að arðurna salan, þetta sé miklu peningar í þessu. Ég held að það sé rangt fyrir háskólakennaran að labba með dollaramerki í augunum. Ég held að það sé minnst ákvæmst í þeim geira sem ég það er kannski ekki það sem það verður ekki kannski milljarðarnæringur á þessu. Stærsti ávinningurinn er aukinn kraftur rannsóknum og nýsköpun og það er aðal atriði. Jú, það getur komið eitthvað af peningum
En það má segja líka að mörg sprótatækjum, minnst að kosti í lyfjaiðnaði, mörg af þessum sprótafyrirtækjum, þau ná aldrei alla leið. Þetta er dálítið kunst að ná alla leið. Að koma þig, að fá hugmyndina, þróa vöruna og koma henni síðan á markað. Það er meira heldur en að segja það. Þannig að mörg fyrirtæki þau skila aldrei árangri og það fellur Og þess vegna er þannig að fjárfestarnir, þetta eru sjóðir, eins og ég kem að eftir, þetta eru sjóðir, innovation funds, bandarískir og evrópskir sem styrkja þetta og jafnvel í Kína, sem taka þátt í þessu. Þetta er einhver vinir manns, þeir eru ógulega kamm og gaman að fóra út að borða með þeim og skála í rauðvín með þeim, en það er ágætt. En þeir eru gallharði peningamenn. Það er það. Þú ert númer 2 ef tapverður fyrirtækinu, þetta er þannig, að ef tapverður fyrirtækinu þá fjárfestarnir fyrst sitt. Þú mætir afgangi, ef einhver afgangur verður af peningunum, þá koma peningar til þín. En það er alltaf fjárfestarnir sem koma fyrst og þinn hlutur í fyrirtækinu, það rýrnar. Það verður bara pínu lítið, sko. Nú Einar og ég áttum upp undir 50% af fyrirtækjunum sem við vorum með þarna mitt okkar bara, Einar 50 og ég 50 og svo náttúrulega háskólan þess að taka af þessu Landspítalinn og svo framvegis. En núna eigum við bara svona lítið brott og það fyrir sífellt minnkandi. Þannig að maður á ekki að hugsa þetta sem einhver þannig að maður fá einhverja fúlgu í vasan. Það er ekki. Maður líta á þetta sem rannsóknir, nýsköpun, taka þátt í ráðstöfnum og svo framvegis. Það er skemmtilega heitið með þetta sem maður á kannski að hugsa fyrst og fremst Eins og ég sagði þá hafði Einar, hann hafði mikil áhrif á mig, Einar Stefánsson læknir, og hann var einn af þessum sem ég labbaði ég gekk á milli manna og talaði við lækna, og Jón Hjaltalín myndist og Jens Guðmundsson, kvensjúkdómalæknir, hann var með mér og Einar, og ég talaði við krabbameinslækna og ég talaði við hinn og þessa lækna og sagði þeim hvað ég gæti gert, þau gætu tekið þessi lyf og breyttum og ég gæti gefið þau svona og þetta verið auðveldara fyrir sjúklingin og svo framvegis. Og Einar í auglækningum að þá var það þannig að hann er með augndropa og það fer aldrei nema svona 5% af lyfinu fer inn í augað. Þannig að það fer mest að þið fyrir niður í nefið og frásjóðast út í blóði og veldur aukaverkum og svo framvegis. Og Einar bara eiginlega svona voðalega ákáður eins og hans er von og vísa og þessi mjög skemmtilega. Og hann kom það og við vorum eiginlega verið í samstarfi eiginlega alveg síðan, búin að vera að vinna þetta og tölum saman, mismunandi mikið, en tölum oft á dag, en oftast ekki sjaldnar en einu sinni viku. Þannig við tölum saman enn þann dag í dag. Og það var Cyclops þarna, Cyclops var þróunarfyrirtæki, það var ekki bundið við augli, við vorum allt mögulegt, við vorum með munnskól og ýmislegt annað. Og þetta er mynd frá þeim tíma, Cyclops-tímanum, og þetta er Einar með Jóhannes Kára sem var hans doktorsnemi í þessu. Og síðan lentum við þar í, en náttúrulega fjármagnum við einhverjum og við þurftum að reyna að finna út hvað það var. Og Kári var þá nýkominn til þess að nýkominn og hann var að byggja upp sína íslenska erfðagreiningu og hann var að hugsa að fara út í lyfjaþróun og þá vantaði hann svona deild sem við myndum passa í og svo þetta rann inn í Decode og svo lantu þeir náttúrulega erfiðleikum og svo framvegis. Við hlutum náttúrulega fengum bara hlut í Decode við þetta og það var ekki slengt. En svo náttúrulega eins og allir vita þessi hlutir eru svo verðlausir. En það var allt í lagi. Það var ekki, þetta er bara eins og hlutinir eru. Það er ekkert við því að gera. Við stofnum Oculis. Og ég ætla að koma inn á það eftir og síðan höfum við líka stofnað Lipid Pharmaceutical sem vinnur með lýsi og erum að einangra efni úr lýsi til þess að nota bæði sem hjálparefni í lyfjafræði og líka sem hugsanlega sem virkefni. Við stofnum lýsi Oculis 2003 og þá var Actavis með okkur og við stofnum inn í fundarherbergi Actavis sem var inn í Hafnarfirði. Og þar sat náttúrulega Róbert Wessman
og hann skrifaði undir stofnsamningin ásamt mér og Einari. Þetta voru þessi þrír og svo kom inn í þetta Háskóli Íslands með sinn hlut og Landspítali. Þannig var það stofnun. Og þeir voru svona pínlítið óþolinmóðir. Við náttúrulega, þetta var annar rytmi í okkur Einari heldur en Róbert Wessman. Og þannig að 1 eða 2 árum seinna seldur okkur sinn hlut í fyrirtækinu fyrir 1 krónu. Og það var svo sem ágætt, það var ekki slæmt að hlutin tilbaka fyrir 1 krónu. Já. En við rákum þetta síðan á styrkjum frá Rannís, frá Evrópusambandinu og svo framvegis. Og við notuðum okkar aðstöðu hérna í háskólanum, við notaði löpin sem voru inn í Haga. Og við notuðum aðstöðun inn á Landspítalanum og réttlæting fyrir það að nota þetta var náttúrulega að háskólinn ætti hluti í fyrirtækinu, þeir ætti hluti í þessu. Og við réðum fyrir peningarna styrkjana, doktorsnema og nýdoktora og svo framvegis, keyptum tæki og ýmislegt annað sem við ættum að nota. Og við byggðum þá upp þessar rannsóknir, það gengur svo smákjærlega, svona upp og ofan eins og gengur, stundum vel, það 2 skref áfram og 1 aftur og baka eins og alltaf. Og heldum svona áfram, við tókum aldrei nein laun fyrir okkar störf, okkar ánægja var bara að taka þátt í þessu og fara ráðstefnur, kynna þetta og svo framvegis þetta og svo hafðum við stúdentana og þetta voru doktorsnemar líka sem voru fjármagnaðar gegnum fyrirtækið og svo framvegis, þetta var bara fínt. Þegar þú átt að þróa nýtt einhvað, þá voru passaði að gera það ekki allt of flókið. Ef maður lítur yfir lyfjafræði litteratúrin, þá voðalega mikið af sniðugum hugmyndum og lyfja, svona, bæði nýjum lyfjum, hugmyndar nýjum lyfjum og líka hvernig maður á að gefa lyfin og koma þeim inn í líkamann og svo framvegis, það fullt af þessu. En það er mistökin er það að ef það er of dýrt að framleiða þetta, til dæmis, þá það ekki samkeppnishæft þótt það sé sniðugt. Það þarf líka að vera betra, ekki nóg að bera nákvæmlega sama við það sem þann hluta sem þú ert að gera, þú ert að bera við allt spektra því að menn geta nálgast og leyst vandamáli sem þú ert að leysa á annan hátt með annarri tækni. Þannig að það þurft að hafa svona líta á breiðan og best að hafa þetta nógu einfalt. Og þá meini hægt að hlutirnir geti. Bara hlutir eins og það hægt að framleiða hlutin í einhverjum verksmiðjum sem nú til staðar. Eða þarf að fara að byggja nýja verksmiðju til þess að koma þessu af stað. Þetta þarf að vera hægt að gera þetta. Hafa þetta einfalt. Við ákveðum að hafa augndropa vegna þess að sjúklingarnir þekkja það. Þeir eru vanir því að gefa augndropana. Þeir fara bara eftir með. Þannig að það ekki nýtt fyrir þeim. Við passum okkur líka á hvaða efni við notum í augndropana. Maður þarf að vera voðalega varkátt það og ekki taka einhver ný efnasamband. Heldur tökum við eitthvað sem var lýst í lyfjaskrám, bandarískum eða evrópskum og hafði kannski verið notað í augnlyfjum áður. Það var mjög mikilvægt fyrir okkur því að þá, ef þú notar, varst ekki með neitt nýtt, þú er bara með lyfið og þú ert með þekkt efni sem þú notar til þess að búa til augndropana, þá getur þú farið til yfirvalda, þú getur farið inn á lyfjastofnun og fengið heimild til þess að skoða þetta í fólki. Ef þú verður með eitthvað nýtt, þá segja þið nei, þú getur ekki farið með því fólk fyrir þú ert búin að sanna að nýja efni sem þú ert með, að það sé óeitrað og sé hættulaust fyrir einstaklingin. Og þá kemur strax að það nokkrir milljónir dollara sem þarf að fara í það að sína fram á að lyfið sé óeitrað, efni sé óeitrað sem þú ert með. Þannig að það var mjög mikilvægt fyrir okkur að vera með þekkt. Og fjórða atriði sem er mjög mikilvægt líka, það þarf að vera einkaleyfisvernd. Það er alveg út í hött að þróa eitthvað og ætla síðan að fá það fjármagna. Ef það er einhver annar getur bara gert það sama og þú á þess að hafa á þess að sé nokkuð vernd. Þú verður að hafa þessa einkaleyfisvernd. Annars er þróunin lítils virði fyrir iðnaðinn. Sem slíka, það getur verið virði fyrir greinar og tímarit og svo framvegis, en virði fyrir þarna iðnaðinn er lítill sem enginn þá lítill.
Nú, eftir svona 20 ár, við vorum bara okkur í 20 ár, ég og Einar, á þessum litla fjármögnum og svona, þetta hlutinni gengur náttúrulega hægt og við vorum ekki alltaf í augndrópunum, við náttúrulega vorum í kafi í öðrum hlutum eins og gengur. Og þá komum við byrjum með Kodnin og Kodnin voru byrjuð þegar Actavis var stofnað og við vorum svo lengi að þróa Kodnin að Actavis misti móði. En við heldum áfram og þróaðum þessu Kodn og þessi Kodn eru þau sem eru í augndrópunum í dag sem að fara núna inn í fasa 3. Þetta eru ekki hreint lyf, þetta eru lyf, cyclodextrin fléttur sem við látum renna saman og myndum mikrokorn og nanokorn og síðan þetta stabiliserað með pólimerum í fjölleiðum. Þannig þetta og síðan fellur þetta í sundur og við pressum lyfinu, þröstum því raunverulega inn í augað og við aukum aðgengi það magn sem fer inn í augað fer úr tífaldast, fer 5% upp í 50%. Það að segja við minnkum það sem fer út í almenna blóðrás af lyfinu heilmikið, í kannintilraunum var það 80% minna sem við fundum í blóðinu og aukum það sem fer inn í augað, það er tífalt meira sem fer inn í augað við þetta. Nú, við stúdur hérna talaði dexamethason og það var það sem fór áfram. Við prófum ýmis önnur lyf líka og líka í fólki, glákólyf og annað slíkt, en ég minnist ekkert á það. En þessi dexamethason-augndrópar sem núna í fasa 3, að þeir voru prófaðir, Einar átti náttúrulega allt enga pening, eins og þið vitið, og þá átti, en Einar átti, hann er mjög vingóður, sko, hann á fullt af vinum og hann er mjög góður gestgjafi og góða að og hann meðalans út allan heim og við gátum búið til þessu augndrópa, þurftum að láta búa til í náttúrulega FDA-approved verksmiðju, gert í Austurríki hjá Kabi, Fresenius Kabi í Austurríki. Þeir bjuggu til augndrópana fyrir okkur og við sendum þá síðan til Japans og Japanin gerðu 2 fasa 2A rannsóknir fyrir okkur. Við vorum búin að gera þess hérna í fólki sjálfur, en þeir gerðu 2 fasa A rannsóknir fyrir okkur sem komu mjög vel út. Það voru líka að gera 2 minni rannsóknir, önnur í Ísrael og ein í Danmörku. Allt saman voru þetta vinir Einars og Einar sem við þurftum að borga fyrir að gera framlega augndrópan og senda þeim og þetta var alveg frábært. Nú, þetta vorum við þegar við vorum svona komið 2016. Þá vorum við hérna Einar og ég og svo vorum við 2 starfsmenn. Pál sem var svona businessmaður úr bankanum og svo Guðrún Marta sem var klínísku legafræðingur og var búin að vera vinna við það í Bretlandi. Þetta var 4 sem voru þarna, sem voru eiginlega starfsmenn og við vorum náttúrulega bara í þessum hlut og þau voru í fullu starfi. Og svo vorum við þarna Einar, ungir kallar, einhvern tímann, vorum þarna líka. Og það sem kemur, við erum með fyrirtæki, við þróum þetta frá 2003 til 2016, það var það bil $4 milljónir sem kostaði á þessu 13 ára tímabili, það bil. $4 milljónir sem við, 500 milljónir íslenskar krónur, eitthvað svoleiðis. Og við gátum gert þetta vegna þess að við þurftum bara að borga fyrir ákveðna hluti, allu verðunum var haldið niðri, allt var gert eiginlega ókeypis, bona fide, allt saman gert fyrir ekki neitt. Og svo var það að við ætlum að fara inn í fasa 2B og þá renna okkur 2 grímur, það kostaði $30 milljónir það bil. Og kannski jafnvel rúmlega það. Og þetta eru 4 milljarðar, 5 milljarðar íslenskra króna og það var ekki nokkuð leið að finna þessa pening annars en einstæðar. Þannig að við urðum að gera eitthvað. Það sem við gerðum, að við það svona gerðum fyrirtæki, við breyttum aðeins fyrirtækinu, fengum nýja stjórn. Við áttum náttúrulega fullt af vinum, sérstaklega í Bandaríkjunum, skólabræður og aðrir sem höfðu starfað með okkur og aðrir, gamli kennarar og fleira.
og við fengum hluta af þeim inn í stjórn og sumir voru í Scientific Advisory Board, þannig að við fengum svona, það var flott ásýnd sem við fengum. Og síðan fórum við innanlands og reyndum að finna peninga og þá var það Brunnur sem lagði inn í þetta og Silfurberg. Silfurberg er sjóður sem hann innvent farma, Friðrik hafði búin að vera góður stuðningsmaður okkar. Og þeir lögðu, þessi sjóður, lögðu inn peninga inn í fyrirtæki. Og fyrir þessa peninga að þá tölum við ráðgjafa í Bandaríkjunum, það heitir ORA, þetta er svo bönirnar, alltaf minnum að ORA-bönir, en þetta eru fyrirtæki, þetta er ráðgjafa fyrirtæki sem hefur sérhæft sig við augnlæknum dálítið. Og við förum með okkar gögn, við erum náttúrulega einhverju leyti búin að útbúa gögn og tölum við það og síðan hjálpa þær að útbúa gögn fyrir FDA. Við þurfum að leggja fram gögn og þurfum að leggja fram á rannsóknaráætlun og hvernig við ætlum að gera fasa 2B og svoleiðis. Og við vissum líka að við þurfum að gera smá toxrannsóknir í hundum en þær voru svona minniháttar. Við vissum að við vorum nota hærra magn af ákveðnum efnum sem hafði verið notað auglyf og svona framvegis, þannig að það voru aðeins frávik og við þurftum að gera það. Og við leggjum þetta, sendum þetta fyrst inn og síðan förum við Einar og áttum fund með þeim, þarna 5. október 2016, það eru þessi 2 kallar, prófessor á Háskóla Íslands og við höfðum með okkur 2 ráðgjafa frá ORA og svo fórum við á fund FDA. Og þetta er mjög eftirminnilegu fundur. Þetta var svona borð í miðjunni og svo stólum raðað í kringum það og allt í herbergi, það var allir í kringum þetta. Og svo sátum við hérna, ég og Einar og 4 ráðgjafar, eða 2 ráðgjafar og svo var liðið frá FDA og það voru allir, það voru svona 20-30 sérfræðingar frá þeim. Og þeir gátu farið niður í alla þessu gögn og sögðu okkur nákvæmlega hvað ættum að gera. Þeir sögðu okkur hvað marga hunda við ættum að gera, hver samanburðarhópurinn ætti að vera, hvað sem lengi við ættum að gera rannsóknina. Alltaf var þarna inni. Sögðu okkur líka klínísku rannsóknina, hvað við ættum að gera, samanburðarhópurinn og svo framvegis og svo framvegis, fjölda sjúklinga og svo framvegis. Þegar kom einhver spurning svona, þá var bara statistikir þarna einhver og hann reiknaði þetta út, já, það þarf svona marga til þess að ná þessum árangri eða þessum. Og annars líkt, það voru toxikolókar þarna, það var allt, það var bara allt þarna. Þeir sögðu okkur nákvæmlega á fundunum hvernig þetta gera og svo svona 2 vikum eftir fundun þá fengum við þetta bara skriflegt frá þeim líka. Þannig að þeir voru alveg frábæri. Við áttum líka svona samskonar viðtöl, reyndum að hafa samskonar viðtöl við lyfjayfirvöld í Þýskalandi og í Svíþjóð. Þeir voru miklu, Þjóðverjarnir settu bara pokerface, við fengum aldrei neitt út úr þeim. Og Svíarnir voru ósköp góðladlegir og góðir en bentu svo bara á EMA, Evrópsku lyfjastofnunina og vildu lítið segja okkur. En Bandaríkjamenn voru frábæri. Nú þegar voru komið með hvernig við ættum hvað við ættum að gera, þá voru þetta að gera businessplan. Við gátum áætla hvað það kostaði og síðan var náttúrulega að tala við fjárfestana. Þá var það hörku samkeppni. Þetta er alveg hörku samkeppni sem var í. Við fórum í þessi JP Morgans ráðstefnu sem eru haldnar í janúar held ég ár hvert í San Francisco. Og það leggja bara undir sig borgina, það er út allt. Og sérstaklega eftir með Einar fór nú einn á þessu númer 34 2016, ég fór með honum 2017 og það er svo eftirminnilegt, það var grenjandi rigning og við vorum að hlaupa í bleitin á milli hótela inn í mismunandi fundarherbyggi eða jafnvel sumum var það bara lítill bás í andirinu sem fyrirtækin legðu sér til þess að geta tala við. Þetta er rosalega stórt óbáslega margir þarna og hörku samkeppni sem er á við hin og þessi sprotafyrirtæki út allan heim. Og þetta var, og við áttum samstarfi líka viðtöl við samskonar hópa, ekki eins mikið í Evrópu. Við töluðum kannski við, ég hugsaði 700, ég hef ekki hugmynd hvað mikið, og Einar var miklu meiri kraftur í honum í þessum business heldur en ég var miklu slappari raun og veru heldur en Einar að tala við þessa fjárfesta. Einar var rosalega kraftur í honum. Og svo við töluðum við okkur sumir komið heimsókn og sumir Einar fór út og heimsókti nokkra oftar en einu sinni og svo framvegis. En svo allt í mars 2017 þá
hefa Novartis Venture Fund sem sjóður á vegum lyfjafyrirtækis Novartis í Basel, þeir hafðu samband við okkur. Og þeir komu í heimsókn til okkar og þeir fóru að meta þetta, fóru gegnum gögnin okkar og skoðuðu þetta. Og svo í júní 2017 þá fórum við Einar inn til þeirra og til Basel og kynntum það sem við höfum gert. Og síðan var þetta due diligence sem þeir fara niður í gegnum allt sem við gerum, alla rannsóknir, skoða alla bækur, allt saman. Og svo var það 15. nóvember 2017 sem þeir undirrita samningin. Þá taka þeir yfir, þá Novartis sem kallað lead investor. Þeir sáu þetta due diligence og alla vinnuna, en síðan kom aðrir og fylgdu á eftir. Og núna eru þetta fjárfestarnir sem eru í fyrirtækjunu. Þetta eru fjárfestar í Evrópu, í Bandaríkjunum og líka nokkri sem eru í Kína. Þannig að við höfum þó nokkur og það búið að leggja núna, við höfum búið að safna yfir 100 milljónum dollara í fyrirtæki. Og við erum komin, þetta sem við kalla OCS-01, það þessi dexamethasone augndropa sem við byrjuðum með, við Einar. Og þeir fóru inn í fasa 3, 2 rannsóknir í fasa 3 á þessu ári. Það líka önnur rannsókn sem planið, en hún ekki komin alla leið. Síðan var líka settur eitt lyf inn í fyrirtækið frá Novartis. Þetta líftæknilyf, þetta antibody fragment sem inn í fasa 2B núna. Og svo eru önnur lyf sem eru í þróunarstigi og önnur sem að koma inn í fyrirtækið. Þannig að þetta verið að byggja þetta upp. Fyrirtækið byggðu grunnur. Það ekki bara það sem við gerðum, það taka inn í og áfástaða fyrir því að fjárfestarnir þeir vilja hafa annað með. Ef til dæmis þetta sem við þróum OCS-01 upphaflega, ef það bregst, ef einhvað kemur upp á, þá hafa það einhver önnur líka og það líka fjárfestar vilja hafa bæði belt og axlabönd þegar það kemur að fjárfestingu. Svo spurningi var, hægt að vera bæði í vísindum og iðnaði? Ég segi já. Ég held að háskólakennarar eigi að gera það beinlengst. Þeir eiga að fara í nýsköpunarfyrirtæki, það sem nýsköpun og taka þátt í þessu. Með því að fara inn í fyrirtækin og vinna með þeim, þá fær maður að vita, maður læri með hvað eru þarfirnar, hverjar eru þarfirnar, hvað þurfa fyrirtækin, hvers konar tækni þurfa og jafnvel hvernig menntaða lyfjafræðingar þar þurfa fyrirtækin. Það annað sem inn í þessu líka að nemendur koma inn í þetta, meira að minna. Þetta getur verið smá lokaverkefni, þeir eru teknir inn í sumarvinnu, þegar við erum að vinna í þessu. Þeir koma, doktorsnemarnir eru í þessu og sumir af þessum doktorsnemar, þeir fara í lyfjafyrirtækinu að doktorsnemunum mínum hafa farið inn í Oculus og vinna inn í Glæsibæ þar sem við höfum laboratórium. Þannig að það er mjög mikilvægt. Þannig að það er mikilvægt fyrir kennaran og fyrir háskólan að þetta gerist. Og svo náttúrulega þetta mjög mikilvægt fyrir þjóðfélagið sem ég kannski hef ekki rætt mikið en það er það eins og ráðherra að koma að áðan. Þetta er mjög mikilvægt fyrir vexældi í þjóðfélaginu. En hvernig við komum að þessu kennaraháskólan getur verið mjög breytilegt. Ég hef bara lýst minni aðkoma að þessu. Aðrir geta verið þar. Náttúrulega viðskipt og hagfræði, það kemur náttúrulega öðruvísi inn. Heldur ég myndi koma að því og svo framvegis. Og ég vissum jafnvel í húmanískum greinum að þar geta menn komið að nýsköpun og öðru í þjóðfélaginu. Svo ég segi, Jón Atli, að allir peningar sem koma til háskólans í rannsóknir og þróun, þeim vel varið. Ég ætla ekki að endurtaka það sem Cecilia sagði, en ég sagði í útvarpserindi núna áðan, eða spurði mig kona í morgun að því þetta og ég sagði að hún skyldi bara líta á hvernig lyfjafyrirtækin á Íslandi, lyfjaþróunarfyrirtækin á Íslandi, hvernig þau höfðu vaxið og borða það sama við kennsluna í lyfjafræði. Það er alveg saman, það tengist alveg hreint. Leið og við byrjum 80 eitthvað, þá byrjum við að útskrifa lyfjafræðinga, góða lyfjafræðinga og þá komur þetta fyrir að vaxa
og það sem var Delta var Actavis og Actavis var, já, nú var það Alvotech kannski, ég má ekki segja þetta sé Alvotech, það sama fólki, það fór þarna. Og svona heldur þetta áfram. Við byggjum upp þekkingu, fólki fyrir eftir, þótt að fyrirtækin hætti eins og Actavis, þá situr þekkingin eftir í landinu. Hún verður af því, fólki fyrir ekki neitt. Það er hérna. Og ef eitthvað hefur gerst, þá hefur fólki bara betur í stakk búið til að stofna ný fyrirtæki, vegna þess að öðlaðist þekkingu í fyrirtækjunum, öðlaðist þekkingu í þessum fyrirtækjum sem síðan voru kannski seld úr landi eða eitthvað hvað fyrir, það er allt í lagi. Þekkingin er hérna. Takk okkur fyrir, þetta var síðasta glæðandi. Þakka þér fyrir Þorsteinn, sérstaklega gaman að sjá þessa sýn sem þú dregur hérna upp fyrir okkur og sjá þetta svona í samhengi. Þakka þér kærlega fyrir. Næst ætlum við að beina sjónum okkur að ungu sprotafyrirtæki, Controlant, sem hefur náð gríðarlegum árangri á stuttum tíma. Og við ætlum að fá hér í pontu tvö frá þeim, annars vegar Aðalheiði Pálmadóttir, sem er VP of Business Development, viðskiptaþróun hjá Controlant. Hún hefur stýrt sölu og innleiðingu lausna félagsins hjá viðskiptavinnu frá 2011 og nú síðast þróun viðskiptasambanda og framtíðarlausna fyrir viðskiptavinnu félagsins. Og hins var Erlingur Brynjólfsson, hann er CTO og einn af stofnendum Controlant og hann hefur leitt vöruþróun fyrirtækisins síðastliðin 10 ár. Gjörðu svo vel. Kæri ráðherra, rektor, fundarstjóri, kollegar og fyrirlesarar og gestir bæði hér og þar. Það er okkur sérstakur heiður að vera hérna í dag, hafa verið boðið. Ég er Aðalheiður Pálmadóttir sem ætti kannski að vera augljóst af þessum tveimur sem hér standa. Og ég ætla ekki að segja meira í bili, heldur gefa orðið til einn stofnanda Controlant, til Erlings Brynjólfssonar. Þakka þér Aðalheiður. Mér langar bara að þakka fyrir boðið að fá að vera með ykkur hérna í dag. Við Aðalheiður ræddum þetta aðeins þegar okkur bauðst þetta komika og við erum alltaf bæði úr háskólanum og með ólíkan bakgrunn úr háskólanum. Ég var í rafmagnstölvuverkfræði og Aðalheiður í liðafræðinni og með viðfangsefni dagsins þá fannst okkur gaman að koma hérna tvö sem svona málsarar, sikkurar deildana úr háskólanum. En fyrir þau ykkar sem að þekkja Controlant, það er sem sagt margt búið að gerast okkur síðasta árið. Mikið búin að vera í fjölmiðlunum og í kringum þetta verkefni með Pfizer, ef við hafið eitthvað heyrt af því og hvernig okkar þáttaka er í því verkefni. Og það sem er sem sagt það sem mér svolítið áherslu að hugsa sko, það er að það var nefnt hérna að vera ungt sprotafyrirtæki. Það er allt svona afstætt, en við erum búin að vera svolítið lengi í businessnum. Við erum búin að vera stofnuð félagi fyrir 14 ára síðan og mér er sérstaklega minnist að ein fyrirsögn sem kom í einni greininni, þar sem að hafa talað það að Controlant hafi skotið rakleiðis upp á stjörnuhimininn og þetta er svolítið svona eins og að segja á ensku Controlant the overnight success, en það eru 14 ár og 17 ár, jafnvel maður tekur tíman frá því við byrjum í rauninni að fikra okkur áfram sem að Jón Atli vísaði í áðan, þar sem við vorum inn á kerfisverkfræðistofu að fikta í tækni og samhliða námi. Þannig að það er behind every success story there's 10 years of hard work, sagði einhver, og ég held að ég alveg við okkur. En kannski aðeins Controlant. Það sem við gerum er að við bjóðum upp á lausnir fyrir lyfja og matvælafyrirtæki í að lágmarka sóun í flutningum. Og við gerum það með því að bjóðum upp á tæki sem að safna hitastigi og rakastigi, ljósi og staðsetningu og fleira. Því miðlað í gegnum farsímanettið inn í skýjalausnin okkar og þar greinum við gögnin og látum þessa stakeholder að vita í dreifikæðinu ef vandamál er að koma upp, þannig að þetta fyrirbyggja tjón í rauntíma. En það sem við gerum líka er það að við söfnum gríðarlega miklu magna gögnum, þannig að það setja að horfa á heildina og meta hvar maður fara betur. Og þetta er algjörlega ný nálgun sem við erum að koma með og er að gera mjög mikið fyrir henni að gera.
og á verulega mikið þátt í því að við erum valin í þetta verkefni með Pfizer til dæmis. Við erum búin að vera að vinna í þessu í mjög langa tíma á meðan kannski samkeppnin og aðrir hafa ekki verið að hreyfa sig í þessa átt. Við komum betur inn á því að hann sér. En ég nefndi þarna sóun og þetta sem sagt vision statement okkar, unleashing the power of people and technology to deliver zero waste supply chains for our partners and the planet. Og þetta eitthvað sem við erum bara mikill kjarni í því sem við gerum. Allar ákvarðanir sem tökum með vöruþróun og annað, það snertir alltaf það að lágmarka sóun og ekki bara í formi matvæla og lífið sem mennta í tunnunni, eða gætu gert það, heldur líka bara einfalda prósessa og fleira í kringum allt þetta. Þetta stórar operationi á þessum fyrirtæki sem við erum að vinna með. En titillinn frá HÍ út allan heim, þannig að við ætlum að byrja aðeins, spóla tilbaka 17 ára aftur í tímann, 2004, það var þegar við byrjum á þessu og við Gísli framkvæmdastjóri fyrirtækisins og einn af stofnendunum og við kynnumst þarna 2002 cirka og erum í rafmagns- og tölvuverkfræðinni, vinnum mikið saman, höfum gaman að lesa vandamál og verkefni sem að tengjast náminu, en síðan sem tókum við ákvörðun að taka þátt í hönnunarkeppni véla- og iðnaðarverkfræðinnar og smíða þarna lítinn róbot eða bíl sem átti að leysa ákveðin verkefni. Og þetta var fyrsta verkefni sem þar sem við vorum að leysa eitthvað annað heldur verkefni frá Jónasla og fleirum í náminu. Og við kunnum rosalega vel við að vinna saman og okkur fannst það mjög gaman. Og það má alveg segja, og við tölum þetta sem eitt af lykilskrefunum í sögu fyrirtækisins. Af því þarna, eins og ég segi, vorum að leysa verkefni sem var út fyrir námið og þarna kynnumst líka Trausta svolítið betur. Hann var búinn að kenna Gísla þarna í sem sagt eitt kúrs og leiðbeina mér í ákveðnu verkefni sem við vinnum þarna sumarið á undan. Trausti sem sagt einn af stofnendunum og var þarna stundakennari við rafmagns- og tölvuverkfræði og þar ræðum við hvað við að gera saman og lendum inn á því að við viljum þarna skoða að vinna með þráðlausa tækni og dettum inn á það brilljant hugmynd að búa til kerfi til þess að vakta þrýsting í dekkjum á bílum. Það var svo mikið að breyttum jeppum og mikið þörf á þessu. Og síðan náttúrulega þetta kom 2008 og það vildi enginn eða neinu meira í dýru bíluna sinna, þannig að það var nú lítið úr þessar hugmynd. Ég held að við höfum selt eitt kerfi og það var til mikilla vandræða, get ég sagt ykkur. En það sem gerist þarna í kringu þetta að við þróum þarna ákveðna tækni. Við þróum hana þannig að við viljum ekki þurfa að affelga bílinn einu sinni í mánuði til að hlaða batterín, þannig að við þróum ákveðna tækni sem einstaklega batterís, energy efficient, þannig að fá að sletta. Og síðan fara að hafa samband við okkur alls konar aðilar sem sjá tækifæri að nýta til hinn þessu tilgangi. Og við vinnum með aðilum sem að tengjast háskólanum og voru að mæla byggingar, steypu, raka, hita og fleira. Og við duttum aðeins í orkugeirann og tókum þátt í verkefni sem að snýrist útflutninga á ferskum fiski og með þess að þörungaræktun. Þannig að við vorum í ýmsu en allt átti þetta sameiginlegt að nýta sér þessa tækni sem við þróa fyrir þessa jeppalausn. Og þið sjáu þarna myndir af viðskiptaáætlunum, 2 bækur. Okkur datt ýmislegt missniðugt í hug og við sem sagt sóttum í styrki frá Tækniþróunarsjóði og ég alveg gífurlega þakklátur fyrir þeirra starf og þeirra stuðning í formi styrkja og annars til okkar. Við fengið 2 flotta styrki frá þeim. En ég ekki síður þakklátur fyrir ferli við að neita verkefnum, af því að ef verkefnin sem við sóttum á undan þessum sem við fengum styrk fyrir hefði verið samþykkt, þá værum við ekki að tala saman hérna. Ég get alveg lofa ykkur því. En svo lengst til hægri þá þetta mynd úr Vaffer 3 sem byggingin hinn með við göttuna, kerfisverkefnastofu og ég bara nýta tækifærið og eins og Jónas, þú myndist á þarna, þú veist að þú vonar að námið hefði nýst vel í þessu, en við Gísli tölum oft það að við búum að svakalega góðri menntun og margt af því sem við lærum að nýtast okkur gífurlega vel í úrlausnum með verkefnum sem við að vinna. En líka bara að þakka fyrir stuðningin og skilningin og hvatninguna sem maður fekk frá stofnunni. Það var alveg gríðarlega þakklátur fyrir það. En sem sagt, ég ætla að nefna árin hefur tekið við, langar aðeins að fara bara í gegnum hvernig þetta þróast frá því að vera hugmynd sem að kveiknar innan veggja háskólans og út í það sem þetta í dag. Þessi jeppalausn sem ég nefndi þarna og varðirinn svolítið kveikin af þessari tækni sem við nýttum síðan áfram. Fyrsta
fyrsta alvöru salan okkar átti sér stað þegar svínaflensa kom og landlæknir og sóttvarnalæknir leituðu til okkar eftir því að fá lausn til þess að fá aukna innsýn í það hvernig staðan væri á bóluefnakælum og fleira út á landsbyggðinni. Og eins og sönnu sprotafyrirtækjasamir að þá sögðum við bara já, þó að þetta væri náttúrulega klárlega ekki hilluvara hjá okkur en við bara græfum það og byggum til lausn þarna og það sem kom út úr því var náttúrulega að það hjálpaði gríðarlega mikið að fá innsýn fyrir þessa aðila sem voru nýtt í dag. Við hjálpum mikið til við að koma svolítið ástandun í betra horf og allt það. En fyrir okkur sem fyrirtæki, þarna læruðum við hversu öflugt þetta koncept sem við vorum að vinna með, hversu öflugt það getur verið fyrir lífeggjarann í heilsinni. Það er að segja að bjóða upp á rauntíma og bjóða upp á þjónustu. Að fá rauntíma innsýn og bjóða upp á þjónustu. Þess að hún getur unnið með gögnin og leiðbeint raunverulega aðilum sem er að fást við lyfin til þess að bæta úr bara ferlum og öðru. Og það gaf okkur svona hvatningu og hugrekki í að halda áfram af því þið sjáðu að það er þetta er 2009 og svo skutust við rakleiðis upp á stjörnuhimininn rúmlega 10 árum seinna og það var þetta learning sem við fengum út úr þessu. Svo er annað sem ég get nefnt að það er samstarfi fyrirtæki Distika sem sér mikið af lyfjadreifingunni hérlendis og meðal þess öll bóluefnin við COVID ef ég man rétt að sjálfsögðu vakti á kontrólant. Og það þróuðum við lausn sem að gaf rauntíma innsýnin í flutningan og það er svona grunnurinn af því sem við erum að gera í dag. Nema það byggði á því að við vorum með þessa tækni í heilsugæslustöðunum og sjúkrahúsunum og hjúkrunarheimilunum út all land. Þetta voru svona móttakarar sem töluðu við, köllum bara jeppa bíladekkja skynjarann okkar, af því að það voru ennþá að vinna svolítið með það. Og þetta var besta lausn í heiminum. Það var bara ekkert sem var betur en þetta. Og það var bara eitt vandamál og það var að þetta virkaði bara á Íslandi. Vegna þess að við vorum komin að staðar inn. Við vorum komin inn á öll hjúkrunarheimilin, heilsugæslurnar, apótekin jafnvel og út allt. Og inn í flutningabílana og allt það. Þannig að við vorum með rauntíma samband út allt. En svo þegar við reyndum að selja þetta inn til alþjóðlegs lyfjafyrirtækis og þá segir ok, hvernig ætlar að reka þennan infrastruktúr í öllum 100 löndunum sem ég er að dreifa til? En þá þurftum við bara að bretta upp ermar og nota þetta sem tækifæri til að læra hvernig við ættum ekki að gera hlutina, hvernig við ekki feilir. Við lærum bara að leið sem virkaði ekki og brettum upp ermarnar og breyttum svolítið nálguninni. En þetta leyti þá vorum við 6 talsins, vorum 3 verkfræðingar og 2 tölvunarfræðingar og 1 viðskiptafræðingur og geggjað teymi í að búa til lausnir við alls konar vandamálum en það var eitt stórt gap að við höfum ekkert hundsvit á lyfjageiranum og þess vegna er ég svo gríðarlega þakkláttur fyrir það að þegar við komist í samband við Aðalheiði að hún hefði ákveðið að stökkva á vagnin með okkur og taka þátt í þessu ævintýri og þessari uppbyggingu af því að þetta er búið að vera mikið fjör og mjög gaman en það sem vantaði þarna inn hjá okkur var business þekkingin á actually viðfangsefninu geirun sem vorum að leysa vandamál fyrir. Þannig ég ætla bara að gefa þér orðið Aðalur. Takk fyrir kærlega, ég ætla aðeins að lækka hérna hjá okkur svo ég sjáist kannski yfir borðum. Já, takk fyrir það. Það var frábært og er búið að vera frábært að taka þátt í þessu ævintýri með kontrólant. En það er bara mjög einföld ástæða fyrir því eða 2. Fyrsta lagi þá féll ég algjörlega fyrir þessa lausn þegar hún var kynnt fyrir mér á sínum tíma af ungum strákum sem voru sendið til mín og spurt hvort ég geti farið með þeim í ferð kannski til Noregs og kynnt á fyrir einhver sem ég hefði þekkt þar, ég starfaði þar. Og ég féll fyrir lausninni en ég féll líka fyrir teyminu. Og það er andinn sem er í fyrirtækinu sem er ennþá andinn sem við búum við og erum að gæta þess vel að varðveita núna þar sem við erum að vaxa mjög hratt. Og frá upphafi hefur þetta verið algjört ævintýri að koma inn og læra eitthvað nýtt. Þetta er eins og að halda áfram í háskólanámi sem að ég er mjög þakklátt fyrir mitt nám í háskólanum. Og það eru 3 ekki víða, í mínu tilfelli þá var það Þorsteinn Loftsson, Þórdís Kristmundsdóttir og Kristín Ingólfsdóttir sem voru gríðarlega miklar fyrirmyndir og góðar og maður bara ber enn þvílíka virðingu fyrir þeim og þakka fyrir það allt saman. Það er engin spurning að grunnurinn sem maður fær í háskólanámi almennt gerir mann miklu hæfari til þess að takast á við hinar ýmsu áskoranir í atvinnulífinu.
og greiningar hefni og nálgun viðfangsefnis sem að maður getur, ég líkið oft við að ég sé búin að gera allavega margar BS-ritgerðir í því sem ég hef skrifað og sumt á mælikvarða við masters-ritgerð af efni sem og þáttum og verkefnum sem við höfum tekið þátt í og þurft að skila á okkur hinu ýmsa til að fara í gegnum ákveðnar gildingar og til þess að ná árangri með stóru lyfjafyrirtækjum út í heimi. En ég kem sem sagt til fyrirtækisins 2011 og þá þegar gott samstarf við Distica. Við vitum að við erum með lausn sem virkar í lyfjabransanum. Við þurfum hins vegar að finna út hvernig eigum við að selja þetta út í heimi og ég var mjög stolt að því strax frá upphafi árið 2011 að ég var útrásarvíkingur sem að þótti ekki neitt sérstaklega fínt hérna heima á þeim tíma en ég hafði áður inni við að koma lyfjum inn til Íslands, inn til litla Íslands og það var mjög erfitt en þarna var ég frá litla Íslandi að bjóða íslenskt hugvit og selja út í hinu stóra heimi og það af tvennu þá þótti mér það og þykir mun áhugaverðara. Það er mjög skemmtilegt að taka þátt í því. Og þetta lausn sem algjörlega þróuð af Controlant, öll lausnin eins og hún leggur sig, þó auðvitað munum við í framtíðinni væntanlega fara að taka inn alls konar aðra hluti eftir því sem við stækkum meira. En þarna voru við vorum komin lausn við vissum að hún virkaði og við þurftum að samfæra umheiminn að það væri hægt að nota þetta þó að við þurftum að byggja upp þennan infrastruktúr sem að Erlingur vísaði til. Ég hef farið til Indonesíu og Indlands og víðum heim til að setja upp þessar stöðvar sem taka við boðunum úr jeppaloggarunum sem voru þá orðnir, myndi ég nú segja, mjög farmastandard lyfjaloggarar, ef það er hægt að segja það. Þetta dugði okkur í töluverðan tíma en það hefur verið sagt við okkur eiginlega frá upphafi og ennþá verið að segja, við erum svona cirka 2 árum á undan samkeppninni og sem betur fyrir höfum við haldið því forskoti og mögulega höfum við rokið svolítið á undan í þessu geimfari sem að Pfizer-ævintýrið búið að vera fyrir okkur. Við sem sagt komum þá með þessa lausn þar sem að það þarf engan infrastruktúr, það bara þessi logger sem að þetta Internet of Things hlutur sem að með SIM-korti, mælir allt sem þú þarft að mæla og kemur því á skýið og svo getur þú nálgast það hvar sem í heiminum. Það alls konar, leitun að íslensku orði, fítusar, sem náttúrulega ekki neitt sérstaklega gott, en það alls konar þjónusta sem fylgir þessu, en það þarf náttúrulega tækið til þess að safna upplýsingunum og það grundvallaratriði. Við vitum hvar lyfin eru á hverjum tíma og við vitum ástandið á þeim. Það hægt að taka ákvarðanir hjá fyrirtækjunum sem að mæla, geta tekið betri ákvarðanir að þau vita ef það eru tafir, ef það eru afföll, þegar það komið í veg fyrir skemmdir og þar að leiðandi sparast alveg milljónir. Ég held að flestir okkar viðskiptavina hafi sparað vel á 2., 3., 4. milljónir dollara á fyrstu mánuðum þess að taka í notkun lausnin okkar. Það erfitt að endurtaka það aftur vegna þess að þegar þú einu sinni komið með þessa lausn, þá ertu komið með svo gott eftirlitskerfi að þú finnur gallana og lagar það. Og þar að leiðandi, þetta gengur náttúrulega allt út af það í lyfjabransanum að vera með, þú leiðréttir það sem að en þú passar upp á að það gerist ekki aftur. Og það það sem að við fylgjum mikið eftir. Og það var sérstaklega ánægilegt að geta farið út í heimsótt fyrirtæki og kynnt, oftast náttúrulega fyrstu árum fengið nei, en komið samt tilbaka heim og tala við strákana og sagt, við þurfum að gera meira þessu eða minna hinu eða svona eða hinsegin og við þurfum betri gögn, við þurfum betri gildingar og við þurfum að gera hlutina á annan hátt. Við munum aldrei ná árangri nema við þurfum að vera með ISO-vottun til dæmis. Það bara ákveðnir hluti sem þurfa að vera til staðar svo að við getum komið okkur á framfæri erlendis. Við byrjum svo í Bretlandi eins og við sjáum 2014 og það var þá helst að við vorum með endursöluaðila. Partur af því sem við vorum að gera, við vorum til þess með endursöluaðila í Danmörku þar sem að meira en tæpur helmingur af dönskum apótekum að nota lausnin okkar. Ég byrjaði að fara á banka eftir apóteku á dyrnar að reyna að selja þeim og það virkaði ekkert rosalega vel þó að Íslendingar séu vinsælir í Danmörku. Þá vildu þau skipta við innlenda aðila og þar að leiðandi komum við okkur upp endursöluaðila í Danmörku, við erum endursöluaðila í Bretlandi
og það lausnin okkar sem fyrst og fremst að vakta húsnæði og vöruhús, apótek og annað. En við fórum á flug svo með lausnin okkar þessa ferilvöktun svokölluðu og þá var Actavis sem nú Teva fyrsta fyrirtæki sem svona byrjaði að vinna með okkur þó að Allegan hafi verið fyrsti stóri farma eða lyfjarisinn sem að skrifa undir samning við okkur. Og við erum núna allt kerfi þeirra í vöktum öll lyf sem þeir eru að flytja. 2019 byrjuðum við sömu vegferð með Teva. Við erum komið með 4 af stærstu lyfjafyrirtækjum í heimi á lista hjá okkur eða sem viðskiptavini og þetta búið að ganga mjög vel eftir að við svona ákveðum 2017 að fókusin væri á stóru lyfjafyrirtækin. Þetta það sem myndi skila okkur mestu. Svo vorum við komin ansi langt, við erum búin að komast í gegnum samþykki hjá Pfizer og komist samning að þeir ætluðu að hefja notkun í allri sinni lyfjakeðju þegar að COVID brestur á og þar að leiðandi gerða þeim hægt vik að þegar að bóluefnið þróa að það kemur í ljós að það þarf að dreifa því við -80 gráður eða geyma það og dreifa því við -80 gráður að það þurfti að hafa hraðar hendur í að þróa lausn sem væri skalanleg til þess að ráða við það verkefni. Ég kem aðeins inn á það betur á eftir. En við vorum árið 2020 með 50 starfsmenn, vorum með ákveðna áætlun fyrir árin sem að koma á eftir, þar sem við ætluðum að gera alls konar hluti. Erlingur og teymið hans í þróuninni og rannsóknunum ætluðu að koma ákveðna á laggirnar, þannig að við getum verið með meiri sjálfvirkni og annað slíkt. En þetta þurfti að hraðspóla á 6-9 mánuðum. Nokkra 2 ára plan fór niður í 6 mánuði. Já, 2 ára plan fór niður í 6 mánuði þegar við byrjum að vinna að dreifikeðjunni fyrir Pfizer með bóluefnin. Og við erum komið það langt núna með alls konar sjálfvirkni, til dæmis, bara sem ég nefni eitt, þannig að þetta nær út fyrir það að mæla hitastig á lyfi. Af því að við vitum staðsetningu á vöru, þá vitum við líka hvenær hún komin inn fyrir ákveð svæði sem þýðir að eignarhald skiptir hendur og þá talar eitt tölvukerfi við annað og það tryggirar að sendur reikningur til aðila þar sem að það búið að skila vöru á ákveðin stað. Og þetta að spara fleiri þúsund klukkustundir á ári fyrir fyrirtæki sem að nýta sér þetta. Þannig að það ýmis afleidd þjónusta sem að tengist ekki hitastiginu og gæðunum á lyfjunum sjálfum heldur alls konar verkferlum innan fyrirtækinu og það er svo dásanlegt við þessa tækni sem við notum og hversu frábæra hluti hægt að gera með því að láta kerfið tala saman. Þannig að hér liggur mikið þróun í framtíðinni og vörur sem við getum haldið áfram að bjóða og þróa eitthvað nýtt fyrir bransan. En við erum í dag orðin yfir 300 frá 32 löndum. Við erum flest á Íslandi en við erum með töluvert af starfsmönnum víða heim. Við erum með viðskiptavini okkar í Bandaríkjunum og Evrópu flestir með sínar höfuðstöðvar. Við byrjuðum fyrir COVID allavega að setja upp og koma starfsmönnum fyrir nálagt þeim, þó það hefur nú kannski reynt minna á það í COVID þar sem að fólk ekki að hittast augliti til auglitis heldur á netfundum. Þannig að það hefur kannski reynt minna á það en við erum með þjónustusetur í þjónustuver í Póllandi, við erum með þjónustuver í Bandaríkjunum, við erum að opna annað í Hollandi, þannig að við erum að opna starfsstöðvar víða heim. Við erum sem sé, eins og ég segi, yfir 300 viðskiptavinir og 300 starfsmenn og starfsemi fyrir fram í 170 löndum, það er að segja okkar viðskiptavinir eru með starfsemi í 170 löndum og fyrir okkur þýðir það að við þurfum að koma þessum loggurum sem við töluðum til þeirra uppástaða þaðan sem þeir senda en við þurfum líka að sækja þá á alla þá staði sem þeir senda til. Þannig að við erum með einhvers konar starfsemi eða einhvern á okkar vegum sem sér að sækja loggara til nánast allra landa í heiminum. Og þarna sjáum við helstu viðskiptavin okkar. Við
Við erum búin að vinna með Pfizer auðvitað í þessari bóluefnadreifingu en líka Bandaríkjastjórn þar sem að öll bóluefni frá Pfizer sem hafa komið til Bandaríkjana eru vöktuð af kontróland meðan þau eru á þeim stað þar sem þau eru geymd þangað til þau eru gefin. Og það minnir mig á að nefna það sem að skiptir náttúrulega mestu máli og sérstaklega hérna í bóluefnadreifingunni. Þetta gengur allt út á að sjúklingurinn fái lyfið sitt á réttum tíma af réttum gæðum. Og það er ekki farsæl dreifing eða góð dreifing á lyfi nema það nái á áfangastað og það sé ennþá að þeim gæðum sem að upphaflega var lofað og sjúklingur á rétt á. Og það gildir svo sannarlega bóluefnin að bóluefnið það er ekki fyrir að komið í handlegginn á einstaklingnum fyrir að við erum að fara að tala um að þetta er árangursríkt. Og þetta sýnir dreifingarnetið okkar fyrir Pfizer. Við erum að dreifa fyrir þá eða með þeim, skulum við segja, og vakta til 155 landa, til 27.240 áfangastaða. Við erum búin að vakta 427.600 box og það er 1,75 billjónir skammta sem að hafa komist á áfangastað og af því erum við mjög stolt að segja frá því að gæðin eru 99,997% og þá erum við að meta það sem að eigandi bóluefnið eða Pfizer losar og segir þetta er hæft til notkunar eftir að búið er að koma því á áfangastað. Við erum einnig í okkar kerfi þá erum við að meta þá sem eru að dreifa fyrir Pfizer, þá sem að sjáum að keyra út og fljúga með og annars sem gæti verið FedEx og DHL Express og UPS og aðrir slíkir aðilar hér í heimi og við metum líka árangur þeirra, hvernig þeir standa sig bæði með hversu góðir eru því að afhenda á réttum stað, réttum tíma og gæðin. Þannig að við segjum að þetta sé sýnin okkar í framkvæmd. Við erum að gefa viðskiptavinum okkar tækifæri til þess að sjá hvað er að gerast í þeirra virðiskeðju, í þeirra dreifikeðju. Við erum að draga úr sóun, við erum að draga úr kolefnasporinu sem að þau skilja eftir sig og ég með hérna eina glæru á eftir sem ég sýni ykkur aðeins bara sem dæmi og þetta er alltaf, þetta sjáum við er að aukast mjög mikið heim allan og lyfjafyrirtækin stóru eru væntanlega, myndi ég halda framarlega þar í flokki að það skiptir máli með hvernig þeir starfa, það er aukin áhersla á græn gildi og hvernig orka er notuð við að framleiða hluti og hvaða kolefnisspor skilur hún eftir sig meðan á notkun hennar stendur. Og hérna erum við að bera saman að því að það sem við erum ekki búin að segja ykkur er að þessir loggarar sem við notum, þeir eru endurlítanlegir þannig að þessna náum við þá og við komum þeim aftur í notkun. Og þetta er sama tæki sem er notað í 5 ár. Hérna erum við að bera saman 3 ára notkun af okkar tæki og því sem er gamla lausnin sem að væri loggar sem er USB loggar sem að er einnota og er tengdur í tölvu til að sjá niðurstöðuna þegar komið er á áfangastað. Og hérna erum við bara að bera saman hversu mikið af plasti fer til spillist á hverju ári miðað við magnið sem að þarf til þess að vakta ákveðið mikið af sendingum á ári. Og hér erum við búin að taka til þess að við erum að sækja loggarinn og koma hann aftur í umferð. Þannig að þetta er svona heildar reikningsdæmið. Hvað það var? Er eitthvað fleira erlengur sem við viljum segja hér í dag? Ég held þessu bara nokkuð. Þá ætlum ég bara að fá að þakka kærlega fyrir boðið og já. Takk. Takk fyrir að deila þessari frábæru sögu með okkur og gaman fyrir okkur háskólafólki að sjá hvað fræin sem við erum að reyna að sá hérna geta þá borið rosalega skemmtilegan ávöxt. Næst ætlum við aðeins að líta aðeins inn á við og spyrja spurningar eða veltaði fyrir okkur hvernig getum við dregið þekkinguna út úr háskólaumhverfinu og gert það að verðmætri vöru á skipulagðan hátt. Einar Mandela, framkvæmdastjóri Auðnu Tæknitorgs, ætlar að stíga hér á svið og segja okkur á því. Gjörðu svo vel, Einar.
ráðherra, rektors, kæru gestir og allir sem að fylgjast með. Það bara frábært tækifæri að fá að koma hérna og vera með ykkur og hlusta á þvílík erindi og sögu. Þorsteinn búinn að segja allt sem að maður hefði viljað lýsa í rauninni bara, og hann lýsir því að eigin raun. Og þau hjá Controlant eru náttúrulega með ótrúlega sögur þar sem að svo margt kemur saman, en við skulum sjá hvort ég geti bætt einhverju við og sagt frá einhverju. Við hjá Auðnu erum alveg sannfærð að hugvitið, það verður í askana látið. Ef við ætlum að vera hluti af og byggja upp þekkingarsamfélag hér, þá byggir það náttúrulega á þekkingu eins og felst í orðinu. Og það skiptir miklu máli að þessir farvegir úr þekkingarstofnunum eins og menntastofnunum séu aðgengilegir og lausir við hraðahindranir eins og hægt er. Við skulum sjá hérna. Já, bara aðeins Auðnu. Það eru 6 háskólar sem standa af Auðnu og 4 rannsóknarstofnanir og með stuðningi atvinnu- og nýsköpunarráðuneytis og bara þökkum ráðherra fyrir stuðning og menntamála- og menningarmálaráðuneytisins líka. Það eru 2 ráðuneyti sem að koma að okkur og þetta telur svona það bil 2000 vísindamenn í rannsóknum. Þetta er nokkurn veginn allur opinberi rannsókna vísindaheimurinn og þar auki líka einkareknu háskólarnir. Þetta 400 prófessorar og 6000 framhaldsnemar, þannig að það mikið brainpower í þessu baklandi okkar og hér svona önnur, segir aðeins nánar hvaða stofnanir standa að okkur. Við reynum að tengja öll verkefni sem við fáum í hendur við sjálfbærnimarkmið Sameinuðu þjóðanna. Það gerum við í þeim tilgangi að þetta bæði getur verið hvati í rauninni fyrir vísindamenn að sjá rannsóknir sínar í stærra samhengi og að þetta skiptir máli og við vitum að þetta í fyrirtækjum sem að tengja sig við sjálfbærnimarkmiðin að þar er meiri ánægja með starfsmanna því að allt snýst þetta að það sem maður er að vinna að skiptir máli í einhverju samhengi. Þetta er teymið, við erum 4 og ég var að skoða svona tækniyfærslu skrifstofu hjá Háskólanum í Löfven sem 3 sinnum stærri heldur en þetta samansafn á háskólum hér á landi. Tækniyfærslustofan þar 30 sinnum stærri. En eins og við gerum á Íslandi þá bara leggjum við af stað og það er þannig sem að hluti gerast. Við erum þessir aðilar og í okkar svona þekkingargrunni þá er þekking á líftækni í lyfjafræði, líffræði, upplýsingatækni og hönnun og markaðsstarfi. Og síðan erum við með tengiliði á öllum þessum stofnunum sem okkar augu og eyru til þess að horfa á og lítið við sviði varðandi rannsóknir sem að koma upp og leiða til þess að við eigum síðan tengsl og fundi með vísindamönnum kringum áhugaverð verkefni. Og það sem að við sinnum ákveðnu brúarstarfi. Við erum að tengja vísindin við atvinnulífið og við erum að tengja atvinnulífið við vísindin. Þetta er brú með 2 akrænum í báðar áttir og við hjálpum líka til við að stofna vísindasprota í kringum hugmyndir. Við gerum greiningar á þessum hugmyndum, við leggjum til hugverkavernd þegar það á við og viðeigandi hugverkavernd, það getur verið einkaleyfi eða eitthvað annað. Við aðstoðum líka stofnanir með nýsköpunarferla, við erum öll svolítið að læra. Ísland hefur verið komið svolítið seinna inn með
með þessa hluti þar sem við erum að setja strúktúra í kringu vísindalega nýsköpun og þessa farvegi og stofnanir eru mislangt komnar. Þar getum við verið veitt aðstoð. Við getum líka hjálpað fjárfestum með að nálgast tækni og vísindaverkefni inn í háskólunum og svona okkar vísindalegi bakgrunn er styrkur við að útskýra þá tækni svona í upphafsstigum. Og við þurfum líka að geta hjálpað vísindamönnum við þessa útskýringu og það er áhugavert að þetta brúastarf felur í sér ákveðinu túlkunarstarf líka því að viðskiptaheimurinn og atvinnulífið talar í öðrum það er bæði orðanotkun og hugtakanotkun er önnur heldur en hjá vísindamönnum og það er mjög gaman að sjá þetta koma saman þegar að vel tekst til og við komum að samningagerð og slíku líka þar sem að þessir heimar koma saman og væntingar þurfa að stillast af. Það sem við gerum er að við leggjum mat á tækifærin sem að við fáum í okkar hendur og við skoðum hugverkaverndina og einkaleyfishæfið og markaðinn. Er þetta lausn á einhverju vandamáli? Er eitthvað vandamál þarna? Eða það er ekki gott að vera með lausn og þurfa að leita dyrum og dyngjum af vandamáli sem að lausnin gæti hjálpað til við. Það er betra að það sé ákveðið vandamál til staðar og þörf og lausnin nýtist þar. Þannig að við erum með stuðning við hugverkaverndina og það er talsverð verkefnisstýring líka þar og eftirfylgni og við erum einu aðildarnir sem stundum rauninni virka markaðssetningu á hugverkum sem að koma út úr vísindageiranum. Við tökum það að okkur og erum þá að leita aðilum sem til samstarfs og til þess að gera nytjaleyfissamninga mögulega. Og síðan eins og ég nefndi þá aðstöðum við sprotafyrirtækjamyndun og tengjum við fjárfesta og þá fjármögnun og síðan tökum við líka þátt í svona nýsköpunarkennslu og þjálfun og síðan allt þetta með tímanum að byggjast upp netverk sem að gagnast þá bæði vísinda og bara frumkvöðla og nýsköpunar umhverfinu. Þetta eru þá rannsóknir og þróun sem að geta leitt af sér hugverkavernd sem að við þurfum að verða betri í og það er markaðsstarf þarna inn í þessu og síðan leiðir til samninga og virðisauka. Við reynum að koma hugmyndunum í hendur á einhverju sem að stunda geta gert verðmæti úr þessu síðan út í samfélaginu. Og þetta er svona mynd sem að má nota til þess að útskýra þetta, það má með ýmsum hætti, það má segja að við séu grunnrannsóknir þarna við upphafi, út úr þegar koma einhverja hagnýtanlegar niðurstöður og þá þarf kannski að skapa fókus í kringum þá niðurstöðu og þannig að viðkomandi rannsóknir geti leitt til nýsköpunar. Og við erum þarna einhvers staðar á leiðinni að reyna að aðstoða við þennan fókus. Og þessi verkefni, þetta er nú skali frá NASA, Technology Readiness Level upphaflega, þar sem að þið sjáu vinstra megin eru svona grunnrannsóknir og sem að síðan á sérst að verða rannsóknirnar meiri svona þróunarstarf og enda síðan út á markaði í rauninni. Og þetta er ein leið til þess að flokka og svona verkefnin í hvar þau eru stödd, hversu langt frá markaði og svo framvegis. Og eins og komið við fram að þá er hugverkavernd og einkaleyfi alveg sérlega mikilvæg í líftækni og lyfjageiranum. Það er ekkert, eins og Þorsteinn sagði, það er í rauninni engin leið að laða að fjármagn nema að það sé einhver hugverkavernd til staðar. Því að svo lengi framan af að þá er þetta eina eignin í rauninni.
og sú þróun hefur átt sér stað í varðandi verðmat á fyrirtækjum bara almennt að marka að það hlutur hugverka réttinda þar æþyngri. Það skiptir steypa og tæki nema bókaskiljarnas Þorsteins sem mjög verðmætt. Steypa og tæki skipta miklu minna máli heldur en þau gerðu, en þetta þekkingin og hugverk eru eitt svona liður í að sé til einhver réttindi sem að lýsa þessari þekkingu. Og þetta langur þróunartími yfirleitt og við erum að fá verkefni mjög snemma á ferlinu, en það áhugavert að ef að verkefnin eru á nógu heitu sviði, að þá eru nánast teoretiskar útreikningar áhugaverðir fyrir atvinnulífið, sem eitthvað sem að jafnvel hlutir sem eru á TRL 2 vekja áhuga út í atvinnulífinu, en það fer nú eftir sviðinu. Við vorum að tala bóluefni og í vikunni var stofnandi BioNTech sem að gerði síðan sem að Pfizer bóluefnið í rauninni á uppruna sinn til vitnar í Pasteur sem segir að það sé ekki til hagnýt vísindi. Það sé til vísindi og síðan sé til hagnýting. Það að segja, notkun eða hagnýting. There is science and its applications. Og þetta skylt. Þetta eins og ávöxtur á tré sem að tréð býr til. Þannig að Pasteur var með þetta á hreinu og þá var svolítið áhugavert að velta fyrir sér hvernig lítur almenningur, þetta samfélagið á vísindi og tækni og hverjar eru væntingar til þeirra. Og þetta úr nýjum Eurobarometer sem var bara að koma út núna í haust, þar sem að helmingurinn væntir þess að vísindi skili sér í nýsköpun í heilbrigðisgeiranum og loftslagsmálum og í orkumálum. Þannig að það eru væntingarnar að vísindin skili þessum lausnum í þessar stóru áskoranir sem við stöndum frammi fyrir. Þannig að það ekki bara, þó að maður sé alveg sannfærður þetta sjálfur, þá gott að fá þetta bara að þetta hreinlega álit almennings líka. Þannig að það segir svolítið vægi verkefna. Nú á þessari glæru aftur að þá sett bætt í einn svolítið tækniþróunarsjóður skiptir svo miklu máli eins og við heyrðum að þessi verkefni og mörg önnur hafa fengið að þróast vegna þess að tækniþróunarsjóður hefur elst gegnum síðustu 2 áratugi, þá hefur hann gerbreyst og svo tók ég þarna bara skot úr blaði í vikunni þar sem að kemur fram að fjármagn flæðir í nýsköpun sem aldrei fyrr og það eru vísi fjárfestar sem eru þá nokkri sjóðir sem eru komnir og eru reiðubúnir að taka við verkefnum sem hafa náð þeim þroska sem við erum að hjálpa til við að þau nái. Þannig að það eru góðir tímar núna og þessir tímar þeir ganga í sveiflum eins og allt annað. Það núna til fjármagn fyrir nýsköpun í svona þokkalega þroskaða nýsköpun. En eftir nokkur ár þá er hætt við að það sé minna. Þannig að það gildir að nota tækifæri núna. Þannig að ég vona að teiknikennari minn sé ekki að fylgjast með. Þessi mynd á að sýna, þetta ekki reiðhjólahjálmur hérna í miðjunni, heldur heili, hvernig þekking skilar sér og heilinn skilar af sér hugmyndum og hugmynda nýsköpun, en það þarf frumkvöðla til þess að taka hugmyndirnar og það þarf teymi eins og við heyrðum hjá Controlant
og það nánast algilt að það þurfi teymi mismunandi einstaklinga til þess að árangur náist undir svona styrkri fórustu eða sýn, allavega sterkri sýn, til þess að úrverði nýsköpun. Og á leiðinni það þarf náttúrulega þessa sannfæringu, sýn og siglu eins og kom fram hérna. Og ég held að á þessum tímum, þar sem að við erum að mæta mjög stórum áskorunum, við erum bara ráðstefnan í gangi, við erum, það má segja, húsið sé að brenna, þá finnst mér að það sé skylda vísindasamfélagsins að leggja sitt af mörkum eins og hægt og það sé tilgangur. Það svo gefandi þegar að vinna manns og ævistarf, það einhver tilgangur með því og sterkur tilgangur og það vantar ekki áskorunina til þess að eiga við það. En ég ætlaði sem sagt að gera svona, að vísindi eru ekki sama á hagnýting. Það eins og Pasteur var að segja. Og rannsóknir eru ekki sama á nýsköpun, en rannsóknir eru rosalega mikilvæg forsenda fyrir nýsköpun. Og þessari róttæku nýsköpun, það sem að virkilega skiptir máli og breytir hlutum. Þannig að nú ætla ég að hlífa ykkur við þessari mynd hérna. En þjálfun vísindamanna í verðmætasköpun, við sáum tækifæri því fljótlega í auðnu að það gæti verið ein leið að ná til vísindamanna, að kynna, láta þá að leyfa þeim að koma með verkefni sín og rannsóknir inn í umhverfið. Við bjóðum 3 daga sprett þar sem að menn og konur geta komið með sín verkefni og fengið að setja það í, má segja, í vernduðu umhverfi, í þetta verðmætaskapandi svona sjónarhorn og þar sem að fólk fær annað sjónarhorn á sínar eigin rannsóknir. Og það mjög gefandi og áhugavert að fara í gegnum það með fólki, þar sem að það öðlast nýja sýn á verkefni sín og fær mikið út úr þessu. Og við höfum meðal annars fengið einmitt Einar Stefánsson, kollegaðinn, til að halda svona hvatningarerindi inn í þessu, fengið fullt af góðu fólki og það hefur verið mjög mikil ánægja með þessa masterklassa. Fólk hefur gengið út með nýja sýn á sitt eigið starf í rauninni. Ég held að þetta sé mjög mikilvæg leið til þess að ryðja, hvað maður að segja, einhverju feimni úr vegi, þannig að farvegurinn fyrir nýsköpun sé allavega eins greiður eins og hægt Nýsköpun í lífvísindum hefur reyndar blómstra núna í COVID og við erum búin að heyra hérna náttúrulega kontrollant dæmið, en líka bara hvernig bóluefnin hafa orðið til. Þetta bara eins og þið vitið, þetta nýgerða bóluefnum. Það búið að slá alls konar met, hraðamet í þróun bóluefna. Menn uppgötvuðu það að það hægt að hraða líka leyfisferlunum og eftirlitsferlunum. Það því að menn fóru að vinna hraðar og fyrr saman. Þannig að það hefur verið sagt að nýtt COVID-bóluefni hafi verið hannað á 48 dögum. mRNA-röðin var sett á neti 10. janúar, 7. janúar að þá var Moderna búið að setja framleiða fyrstu lótuna af mRNA-bóluefni, mánuði síðar. Og svo þarf þetta náttúrulega að fara í prófanir og sem að gekk ótrúlega vel. Þannig að á einu ári að þá, eins og við vitum öll, við erum öll bólusett hérna, reiknaði með. En þetta hefur hleypt upp náttúrulega líka stafræna byltingin í tengslu við heimsfaraldurinn, þar sem að allt fluttist á netið, heilu háskólarnir, eins og Háskóli Íslands. Öll vinna, öll þróun líka, og þetta hefur hleypt fjarlækningum og telemedicín af stað. Stór skref þar, 59 lyf samþykkt af yfirvöldum
gervigreind við sjúkdómsgreiningar er komin inn, lyfjaeftirlitið hefur verið hraðað og samvinna og samstarf bara sem að af óþekktum skala hefur átt sér stað í kringum þetta, þannig að vonandi er hægt að byggja á þessu áfram þó að heimsfaraldurinn dvíni. En aftur eins og hefur komið hérna fram, þetta tekur allt saman tíma, Oculis 20 ár, Controlant, hvað var það, 13 ár? Eða 17 jafnvel? Að bóluefna hraðameti þessi 48 dagar, sko, þeir byggja á yfir 30 ára rannsóknum. Varðandi líftækni á Íslandi, það er nú merkilegt að í þessu litla landi að þá hafa orðið til fjöldinn allur af líftækni fyrirtækjum. Stærstu og glæsilegustu er náttúrulega Íslensk erfðagreining og Alvotech í dag og þau eru á mörgum sviðum. Ég nefni þarna líka Neimbulgen og það er líka hægt geta verið svona svokallað exit út úr þessu. Neimbulgen var líftæknifyrirtæki, 75 manna líftæknifyrirtæki sem að Roche keypti og fyrir 30 milljarða króna á sínum tíma. Það fór ekkert mjög hátt en þessi líftæknifyrirtæki eru lengi að verða verðmæt en þau geta orðið það og dæmin sanna líka. Og það eru þarna mörg fyrirtæki sem að þið þekkið. En eitt hérna í horninu sem er áhugavert, sem að Íslendingur kemur að, er að rækta leður og ætlar að breyta tískuheiminum með því. Stafræna byltingin eflir öll þessi vísindi, alveg þvert á allar línur, hvað sem er, og hraðar þeim og þarna eru nokkur svið sem eiga þátt í því og það eru FDA var að veita leyfi til notkun gervigreindar við greiningu á sjúkdómum. Það eru slík verkefni fleiri en eitt hér við Háskóla Íslands sem eru mjög spennandi og ég get nú ekki annað en hort líka á einkaleyfin og þá sér maður þetta eru á síðasta ári það sem að flest einkaleyfi voru skráð. Þið sjáu grænu örvarnar, þetta er lyf, þetta er tölvur, þetta er stafræna geirinn og heilbrigðistækni og líftækni. Þannig að sko hvernig er staðan? Við spurðum er leiðin greið í upphafi og við getum sagt að við búum að því að gæði vísindanna er á heimsmælikvarða. Við erum með líftæknifyrirtæki sem eru á heimsmælikvarða sem að með höfðatölu ættum við ekki að hafa neitt. Við erum svefnhverfi í einhverju borg í rauninni. Tækniþróunarsjóður hefur elst og gegnt lykilhlutverki fyrir þessi verkefni mörg hver. Við erum með grunnnám í nokkra háskóla í líftækni og náttúrulega lyfjafræði við HÍ. Meistarann í líftækni er komið í gang í samstarfi við HÍ og Alvotech. Frumkvöðlaþjálfun stendur nú vísindamönnum til boða. Erlendir sérfræðingar eru náttúrulega mikilvægir bæði fyrir háskólana og þessi fyrirtæki og stuðningsumhverfið hefur þroskast. Og við myndum segja að önnur og þriðja kynslóð af líftækni frumkvöðla er núna virk og er að deila reynslu sinni. Og mikilvægi hugverkaverndar er að renna upp fyrir landanum. Erlendir fagfjárfestar eru farnir að finna landið og farnir að spyrjast fyrir og náttúrulega svona dæmi eins og Oculis, Controlant sýnir að fjárfestingar eru að það er eitthvað að finna hér og að einhverja leita. Og innleiddi vísisjóður komið til sögunar, COVID opnaði nýjar leiðir til nýsköpunar og stafræna byltingin gengur hraðar og hraðar allir þróun. En það vantar til dæmis hér í þessum geira vantar aðstöðu til þess að hýsa sprota það sem að þurfa rannsóknarstofur og það vantar ennþá svolítið samfellu í fjármögnunarleiðina, til dæmis svokallaðan proof of concept show. Þannig að staðan er 14-2. Það bara, þetta kom upp úr kassunum.
Þannig að leiðin greið þó að allt geti gerst og við lifum í landi þar sem allt geti gerst. Takk fyrir. Takk fyrir Einar. Við erum þá komin að síðasta erindinu í dag. Það er Tjana Sjaraf, aðstoðarforstjóri Alvotech, sem ætlar að stíga hér á stokk. Hún var áður aðstoðarforstjóri Íslenskar Erfðagreiningar og einn af stofnendum Auðar Capital. Gjörðu svo vel. Frábært tækifæri til að segja að minn tími er liðinn, er búinn, en sælu blessu og ágætu gestir og ráðherra og rektor og allir aðrir. Ég ætla að var svona aðeins að vandrast með það hvað ég ætti að tala hér í dag, þar sem að síðast í september þegar við vorum með samskonar erindi, þá var Alvotech með bæði Róbert Wessman sem sagði frumkvöðlasöguna og Cecilie sem sagði frá samstarfinu háskólanum. Þannig að ég var svona vandrast með hvað ég ætti að tala, en það sem ég ákvað að tala um sjálfbærni. Og ég var svo heppin að forstjóri Alvotech var að tala í dag á ráðstefnu í Sviss fyrirtæki á Biosimilars ráðstefnu sem okkar geiri. Og ég ákvað svona að taka hluta af þeim glæðri sem hann var að nota þar og þeirri orðræðu til að svona leiða okkur að sjá bara kannski hvernig okkar fyrirtæki að kynna sig á alþjóðavettvangi og þá með tilliti til sjálfbærni. Af því að þú myndist á það, ég var náttúrulega í upphafi líka, heimsmarkmiðin og annað. En það er eiginlega svo þráður sem ég langaði og þetta er bara takk fyrir frábær erindi. 42 ára overnight success hjá Þorstinni og 17 ára hjá Control teaminu. Bæði ótrúlega frábæra sögur. Gaman að hlusta á. Og það er líka náttúrulega þegar maður býr, eitt af það sem ég langaði að deila sem ég var að hugsa eftir því töluðu að þegar maður býr til geira, hversu miklu máli sem menntunin skiptir og þegar hvernig þú býr til geira þá fer fólk líka að flæða á milli nýta sína reynslu sem algjört lykilatriði. En fyrst er þessi glæra sýnir að því að það hefur verið svo okkar kannski overnight success er það að Alvotech er stofnað 2013, þannig við erum á ári 8 og á þessum árum hefur vaxið gríðarlega hratt. Bara þá úr sér snústarfsmenn upp í það byrja 700 alþjóðlega og 500 á Íslandi. Og síðasta ára hefur við eytt miklum tími þegar kom okkur öllum á sömu blaðsíðu og búa til þá orðræðu menningu það sem svo mikilvæg að frá þeim sem hafa verið lengi og þeim sem hafa verið nýbyrjaðir, þannig allir viti í rauninni að hverju erum við að stefna. Og það er eiginlega, settum við það í orð, nýlega voru nýbúin að halda stóran starfsmannafund í Háskólabíó núna í september og til þess að ramma inn af hverju erum við eiginlega að þessu. Það er eiginlega fyrir betra aðgengi fyrir sjúklinga. Það er það sem að líftækni hliðstæðu lyfin sem við erum annars vegar að þróa í dag og munum fara framleiða næsta ári. Það er það sem að við brennum í rauninni fyrir, við sem störfum fyrirtækinu. Og svona er kannski okkar þá alþjóðlega getum við kallað það útlensku global footprint og það sem bakgrunninn er sá, það sem meðan við höfum verið að þróa lyfin að þá erum við að gera samninga við alþjóðleg lyfjafyrirtæki sem munu selja fyrir okkar framleiðslu og þetta er kort annars vegar af þeim löndum sem við munum selja til sem við erum búin að semja og hins vegar af þeim fyrirtæki sem munu selja lyfin okkar eftir þegar við hefum framleiðslu á næsta ári. Og þessi glæra sýnir svona svolítið viðskiptatækifærið á baki því sem við erum að gera því að þessi fjárfesting sem að fyrirtæki hefur lagt í síðustu árum, fólk er aðeins vegna þess að það er viðskiptatækifæri að við teljum og þau sjáu frá því að Alvotech er stofnað þá hafði Róbert eins og hann sagði okkur frá daginn ákveðna sýn á framtíðina og þessi glæra er að sýna, hún er að realiserast, það er að aukast stærð líftækni lyfja í heiminum og við sjáum það bæði á glæðrinu vinstra megin og svo hægra megin þá sjáum við bandarísku tölurnar annars vegar vinstra megin þá lyfja samþykki og hins vegar hægra megin það sem sagt líftækni lyfja samþykki þannig að líftækni heimurinn er að stækka, það var forsenda 1
Það sem líka að gerast í heiminum, annað svona tækifæri kannski til að velta fyrir sér að miðstétt að stækka og fólk að eldast, sem þýðir að sjúkdómar, þeim fjölgar í rauninni samsetning samfélagsins hefur þannig áhrif að það verður meiri eftirspurn eftir líftæknilyfjum. Mér var gaman að skoða þessi kontrollinsaga, að því eitt af því sem ég var mjög fixerað um leið COVID hófst, það var að safna jákvæðnissögum í COVID-inu. Af því að mér fannst ég lærði það persónulega í bankahruninu, hversu mikilvægt það að missa ekki sjónar á langtímamarkmiðin og reyna að láta ekki einhver svona áföll hafa ómikil áhrif á sig. Þannig að COVID-inu segir alltaf hvað er jákvætt, það verður hellingur jákvætt. Það mikil sala á spritbrúsum til dæmis og alls konar svona, þið vitið, íslenska smásala fór að selja betur. Þannig eitt af því sem hefur komið jákvætt í okkar geira að COVID-ið, eins og kontrollansagan sýnir, að hún að flýta alls konar framþróunum. Og eitt af því sem hefur gerst að áður, eins og allir þekkja að sjúklingar eru sendir á sjúkrahús til að fá lyf, og eftir að COVID kom þá vilja sjúkrahúsin ekki endilega taka við sjúklingum eins mikið áður. Þannig að þarna hefur orðið ákveðin framþróun, sjúklingar eru sendir heim í lyfin sín og sagt sjáðu þeim því sjálfur. Þannig að það framþróun í medical device til dæmis út af þessu. Það sem að okkar business model gengur út á það að í rauninni að búa til líftæknihliðstæður sem þá samheita útgáfur af líftæknilyfjum. Sem þýðir það úteyrir útgáfur. Og sá sparnaður sem úr þessum kemur fyrir þá samfélag, lyfjafyrirtæki eða einstaklinga, og tryggingafélög í Bandaríkjunum. Það þá hægt að fjárfesta þeim í eitthvað annað og svona, maður kallar þetta svona sturlutala sem maður getur varla sagt, en sem sagt áætlun á því hversu mikið það getur sparað ef maður tekur hættar að nota frumli og fer að nota líftæknihliðstæður og annars vegar alþjóðlega yfir 5 ára tímabil, það þessi háatala 285, hins vegar ef að Bandaríkjamenn myndu svissa yfir alltaf 75% yfir í líftæknihliðstæður. Og hægra megin sjáum við svona verðmun í prósentum milli frumlyfsins og biosimilars, líftæknihliðstæðulyfsins. Þannig að þetta verulega fjármunir og til að setja þessa stjórnlegu tölu í samhengi þá þetta 13 sinnum íslenska þjóðarframleiðslan og svipuð tala á Finnlandi með. Að því ég ætlaði svona aðeins að tala um sjálfbærni og að því að Jón allir myndist líka á heimsmarkmiðin, þá þetta það af heimsmarkmiðunum sem við tókum og fannst strax eiga við okkur á tiltölulega beinan hátt, jafnvel það sem við erum í þróunarferli fyrirtækisins á þessu 8. ári. Vegna þess að stundum segi ég velti fyrir mér, ekki bara svona 101 í sjálfbærni þar að lifa af meðan maður byggja sig upp. Þannig að það kannski númer 1, 2 og 3, en það hluti sem við erum búin að rauninni að ramma inn, sem þið sjáu hér, sem við teljum okkur hjá Alvotech, og þá ég bæði tala um Íslandi og alþjóðlega, hafa beinlínis tala til okkar og við höfum beinlínis áhrif á. Og svona almennt séð, þá teljum við að líftækni hliðstæðulyfin, ég bara elska að segja þetta orðsæsilega, ég bara alltaf særsilega kendi mér að segja það. Fyrst ég var nýbyrjuð þá þurfti ég að æfa mig mjög mikið að segja þetta, ekki mjög þjála orð. Að þetta hefur áhrif á raunverulega samfélagin teljum við og að þetta aðgengi. Það eru að við teljum sjúklingar sem ekki fá lyfið sitt hæfi og það þau lækki, af því það gerist tvennt, annars vegar kosta líftæknihliðstæðulyfin minna og það sem gerist líka við þá þau koma á markað að sjálft frumlyfið lækkar yfirleitt líka. Þannig að þetta eiginlega tvöföld verðáhrif fyrir sjúklinga.
Þetta kannski bara sýnir þá vegferð sem okkar fyrirtæki á frá 2013, þar sem við erum í dag 2021, 8 ár semst, og svo erum við bara í rauninni að undirbúa þá framleiðslu á næsta ári sem nefndi áðan. Og þá kemur eiginlega íslenski hlutin, þetta svona auðvitað, þetta húsi í Vísindaþorpinu. Og það nú eiginlega gaman að segja frá því. Ég sjálf nú eiginlega búin að búa í þessu þorpi frá 2001, meira og minna, sem var áður en það var þorp. Þegar ég starfaði hjá Íslenskri erfðagreiningu, þau fluttum þarna inn 2001. Hérna húsið okkar eins og sjáið, hérna sérst fer bæði þróunarvinnan fram, lyfjaþróunin og einnig undirbúningar og framleiðslu, og þarna mun framleiðslan eiga sér stað á vörunum okkar sem að verða síðan fluttar héðan út heim allan. Og kontrollandi myndist líka á umhverfisþáttinn, og þessa glæru var markforstjórinn okkar að sýna í dag í Sviss. Við gerðum smá svona eiginlega innri samantekt á umhverfisáhrifunum. Þið sjáum bara okkar eigin. Hægra megin sjáum við starfsstöðvarnar okkar, og það gaman að segja í Reykjavík þessi lang flestir. Það eru 500 manns af 700, og það framleiðslan og það stóra húsið. Hitt eru Zürich skrifstofa, það sem að starfa sérfræðingar. Það engin framleiðsla sama á við Arlington í Virginíu, og sem bara pínlítið skrifstofa. Júlíka Hannover rannsóknarstofur. Þannig að þið sjáu, þrátt fyrir það við sem stærstu hluta starfseminnar í Reykjavík, að þá það langminnsta fótsporið. Og erum við líka að gera svona landfræðilega samantekt á þessu, af hverju, hvaða áhrif það hefur á svona okkar starfsemi, hvernig við getum sett hlutin í samhengi. Nú, eitt í sjálfbærni, það náttúrulega þátttakið í samfélagi, og enn og aftur við nefnum alltaf samstarfið við háskólann, þar sem okkur finnst það bara mjög spennandi og mikilvægt, meðal annars með þessu samtali sem við erum með í dag. Gaman að nefna það að því að í tækifæri COVID-inu situm við ekki mjög mörg inn í þessu herbergi, en svipað mörg og vorum hér í september, sem að sænskum kollegum okkar sem hér voru þá fannst bara mjög margir, en komast að því eftir fundin að það hefði verið 1000 að horfa á það online. Og þá fengum við reynilega hálfgert áfall yfir þessu íslenska gagnsæi. En þannig að það reynilega þarna svona COVID-tækifæri, að þetta finnst mér bara að vera verulega eitthvað bara komið til að vera að gera þetta með þessum hætti. Þarna ég með líka sundurliðin á menntunarstiginu hjá okkur, og væntingar okkar náttúrulega til framtíðar standa til þess að taka þátt í að búa til þessa framtíðar fjórðu stoð í íslenskum útflutningi. Og eitt af því sem ég ætla að nefna sérstaklega svona í samtalinu samfélagsábyrgð að við segjum stundum núna hjá okkur að við séum að flytja út jafnrétti. Og hvað meinum við því? Og það að því að svo stór hluti staðstöðvar okkar hér á Íslandi. Auðvitað gilda starfsemina hér íslensk lög, sem þýðir að við fórum gegn jafnlauna úttekt á síðasta ári, og við erum að beita sömu aðferðafræði allar okkar starfsstöðvar. Þannig að það eitthvað sem að við erum bara mjög stolt af þessu verkefni. Nú, til að aðeins að svona kannski nefna hvernig áframhaldandi samtal, akademíu og iðnað, sem svolítið svona útgangspunkturinn í okkar á þessi ráðstefnuröð sem við höfum verið með. Jón Atli, þetta svona eiginlega samtal okkar daginn ofanlega, það því ég var svo mikið að hugsa alltaf efnafræðinga, því að ég horfi kringum mig í vinnunni hverjum degi, þá eru af kollegum mínum sem eru sem sagt yfir vísindamaðurinn doktor í efnafræði, aðal maðurinn yfir framleiðslunni, hann doktor í efnafræði, yfirmaður gæðamáli efnafræðingur, svona okkar fjárfestatengill efnafræðingur. Þannig að ég spurði Jón Atla Ganni, hvað margir að læra efnafræði í Háskóla Íslands? Svarið 27 á BS-stigi, og ég hugsa bara, opaslega það fáir, vitað ekki að hversu æsi spennandi þetta getur verið. Þannig að þetta svona bara því þetta hluta af svona einhverjum vangaveltum sem að geta verið með.
Og við erum sérst með já, 700, í dag erum við með 700 starfsmenn, það bil 60 og þegar ég byrjaði í maí í fyrra, fyrir 1,5 ára síðan, þá vorum við svona 400-450. Nú þetta framtíðarsýnin okkar til 2030 og svona heimsmarkmiðunum, það er auðvitað að halda áfram að þróa þessa pælingar okkar í sambandi við betra aðgengi sem nýtir sjúklingum fyrst og fremst og hafa lokið þessari frábæru viðbyggingu sem að við vonumst til að verðum þar næsta áramót og þá mun háskólinn fá þá líka pláss. Þannig að og það sem við sjáum mikið tækifæri því líka að auka þetta samtal sem við erum að eiga núna. Því bara það að vera sama sömu byggingu held ég muni hjálpa verulega til. Þannig að já, þetta var svona stutta útgáfan. Takk hérlega fyrir mig. Bara að því við ætlum ekki að hafa panel, þá bara langaði mig að bjóða okkur öllum að koma yfir til okkar hjá Alvotech og þiggja smá veitingar og halda áfram þessu svona kannski óformlega spjalli. Og takk fyrir mig. Já, takk fyrir Tanja og það búið að stórkvæmst að fylgjast með Alvotech undanfarið. Ég er búin að kynntast ykkur svona viti fyrir svona kannski 2 árum og frábært að fylgjast með þessari sögu sem er að byggjast upp í Vatnsmýrinni og bara í þessu fyrirtæki. Og mér langar að nota tækifæri að þakka ykkur sérstaklega fyrir það góða samstarf við Háskóla Íslands og við hlökkum mikið til eins og þú nefndir hérna áðan að koma inn til ykkar og vera með nemendum okkar og rannsakendum þar. Ég held að þetta sé stórkvæmst tækifæri sem bara verður skemmtilega með tímanum. Þá erum við komin að lokum þessa málþings í dag. Mér langar að þakka öllum fyrirlesum sérstaklega vel fyrir og öllum ykkur sem eru hér í salnum og öllum líka sem eru online að fylgjast með okkur og eins og Tanja sagði, við erum boðin til Alvotech í smá veitingar. Takk fyrir í dag.